Gɔaa, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ run waŋ, kiɛ malɛ kɛ cäŋ däär, kiɛ malɛ kɛ bak ɣɔaa. Ɛ jɛn ɔ. So ci lɔcdä tɛth. Ɛn bä ciɛn a go̱o̱rä bä lɛ jäny kiɛ tëë muth bikni bä la̱t kɛ ɣöö lan bɛn ɛ thöp ni mɛ cä guic ɔ bä la̱t. Kä Minnesota cɛ kɔc. Kɛ ɣöö diɛw jɛ wëë kä ɣöö nɛnɛ dee piny dee snow dee thia̱k ɛ ben. Ɛ jɛn. So ɛ ɣän dämandun ni David Röy Gatkuɔth. Video dee la jäny ɛ mɛth kɛ ɣöö ciɛn a go̱o̱rä bä ben i̱ ciaŋ. Yɔ mi cä jäny malic, bi yɛ go̱o̱r bi liŋ. Tin go̱o̱rä bä ruac thi̱n walɛ. Ɣän tëëkɛ video mi cä guic. Kä reception ni tin la̱tkɛ kɛ kueny pay na kuany kɛ jɛ. So kɛnɛ social media ruac yɛn thi̱n yɛn nɛy diaal. Ɣän video jak mi tëë mi cä la̱r yɛ. Cä dɔ yɛ jiök ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r a la lat kɛ kɛ gua̱a̱dɛ. A duɔ̱ɔ̱r la lat kɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ ro̱ŋ lɔc nath. Mi dɔ̱ŋ liŋ jɔwdɛ ji̱ ram ci ben ɛ kuth tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ run waŋ. Payɛ ker bä mi liŋ yɛ gɔaa lot ɣöö nɛnɛ, di yɛ lat ɛ bä. Jɛn di, but cien lɛ la tham dɛn tuaŋ. Ɛ ɣöö di kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö di liŋ kɛ. Kɛ bä ruac tok, okay. So ci lɔcdä tɛth mi liŋ yɛn. Tɛn bä ruac thi̱n. Ɛ ɣöö video ni ca lat kä Jubɛ. Tëëkɛ mi ca lat kɛ kui̱ dääk in nath i̱ Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök i̱ tëë nɛy ti kuö circulate. Kiɛ tëë nɛy ti kuö lat. Ɛn min dee lar kɔn, go̱o̱r banɛ rɔ la thuɔ̱k. Banɛ rɔ la thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n diɛɛwɛ jɛ mɛ ku kɔn lɛ ben kä system. Kiɛ kua system lɛ lɛl ba lar nɛnɛ tëëkɛ country mi ba da̱a̱k. Diɛɛwɛ jɛ ciɛ lo̱kdan kɛ jalap. Ɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱rdan. Ɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱rdan nyothɛ ni ɣöö gua̱a̱rdan bä mi tëë mi ca lat jiäk dee lar. Ci ɣän yɛn nɛy ti ruac ɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ nɛy ti ruac ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ca biey ni ka̱n. Ca lan ɛ puɔ̱ny Peter Lambuth. Ca lan ɛ puɔ̱ny Gatwec Ma̱a̱i. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kɛny kä ca lan ɛ puɔ̱ny Kun Puɔc kä ca lan ɛ puɔ̱ny wut min cɔal i̱ Dɔlɔr min la governor ran. So lat kɛ ni ɣöö mi ca biey ni naŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö mi ca dee lar nɔ ca dee thiec. Kä wa̱a̱ ɛŋu kä moc kɔn ka̱n ni da̱ŋ ŋuandɔ. Mi la kɔn go̱o̱r ɣöö ba ruac kulɛ wä naŋ gua̱a̱th mi i̱ cië go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba wee ŋa̱k kä nɛnɛ ca ŋɔak da̱a̱k. Mi ca cu lar mi dan dee cu wä ka̱n dan a la Nasir kɛ la̱t i̱ wal i̱ dan. Lakin mi ca kɔn moc ka̱n ni da̱ŋ ŋuan. Ti kɔn kɛ right kɛ ɣöö ka̱n kɛl mi ca ŋɔak naŋ thi̱n. Dee kuäär dee la̱t ɛ ɣöö kuäär ɛ ala bieyni kɛ kɔn ji̱ keny diaal ɛ ci kɛ naŋ kä ka̱n mɛn cɔal i̱ Loŋ Cuk. Daa duer nɔmɔ daa dɛŋ nɔ. Guiɛ jɛ nɔmɔ cɛ diaal dɛŋ nath daa ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ta̱a̱n tekɛ na kɛ ɣöö cäŋ ɛ jɛn mëë dan la nɛy mi ca thɛk nɛk thɛk pal kɛ dan kä mɛ la ŋɔak kɛ wä lɔcdan kɛ jɛ. Dee ni di la ka̱m kɛ ni kɛ ciɔa dee kɛ wä moc kɛ ciö. Kɔn banɛ rɔ la thuɔ̱k gar wetdan kä politic. Okay, kä ji̱n mi kucä wä lar nɛnɛ inɔ mɔ ca dee claim. Ɛŋu kuc lɛ nyoth ɔ ɣöö ji̱n ram kɛl kä ji̱ keny mi dee duŋ ji̱ keny dee a da̱a̱k kiɛ dee nhɔk ni ɣöö nɛnɛ mi cä duɔ̱ɔ̱r jek thɛrɛ diɛn dee duɔ̱ɔ̱r jek. Kä kuanɛ lar ci kɔn ji̱ Loŋ ci kun tɛ̈ ci nɛy dee complain. Ci nɛy dee complain kɛ ɣöö ti nɛy kɛ honorable da̱k. A jɛ ram mi la minister kä nɛy dämɛ. So kä mac wut mi thil ram mi kuk represent ma dee lat. Lakin ca gɔny ni puɔ̱ny ram mɔ jiök ni kuäärä kuäärä ɛ kɔm ni kɛ kɔn ji̱ keny. Kɛn kɛ wä kɛ guäthkiɛn. Kɛ ɣöö kɔm ni kɔn mi ca kɛ la̱th kä ka̱n ti duŋ wec cɔal i̱ Wulaŋɛ. Ma dee kɔn tekɛ complain kɔn ji̱ keny ni kɔ̱kiɛn. Mi ca kɛ naŋ kä Loŋ Cuk bä dee kɔn tekɛ complain. Ci kɔn lo̱ŋ ni puɔ̱ny ram mi ca kuany. Lat kɔn ɣöö ci kɔm ni kɔ ci kɛ da̱a̱k ɛ jiäk. Ɛŋu ku la dɛɛk ɣöö lat ni ɣöö nɛnɛ bi naar da̱a̱k. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ jɛ ri̱i̱ndan ta̱mɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ gɔl in jɔ̱ɔ̱r yɔw wee ben kɔn ji̱ gɔl gar kuɔth. Mi ca nɛy moc kɛ ciöök. Dee nɛy ri̱ŋ naan dee nɛy lɛl. And then dee te dhɔn mi dee moc kɛ ciök. Mi cä kɛ naŋ. Dee wee kä cäŋ i̱ dan ji̱n ji̱ gɔaa, yɛn ji̱ gɔaa ruac ci yɛn kɛ naŋ. Ba nɛmɛ lɛ ka̱m ji̱ gɔaa nhial, ba nɛmɛ ka̱m ji̱ gɔaa lo̱l dɛɛŋ. Ciɛ dääk. So jɛn ku kumɛ jɛ lɛ ka̱m raar i̱ lar kɔn ɛ banɛ bɛ raar kä South Sudan. Cɛ ben jɔɔc can tekɛ 10 state, 10 state ci kɛn ka̱n i̱ ben da̱a̱k ti kɔn kɛ 13 ka̱n i̱ kɔn ji̱ Makal. 13 ka̱n i̱ ci kɔn kɛ puɔr ka̱n i̱ kɔn ji̱ kɛny. Ɛmɛn mi wä gɔrɔ rep inɔ bä. Ɛn kueth ciɛn ɛmɔ ram ala president kä kɔn ɛn a run mi cɛ kɛ da̱a̱k ɛ jiɛk dee ji̱ kɛ kuäär ci kɛ da̱a̱k ɛ jiɛk. So ɛ raan ci duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ a yuth kɛ ɣöö ŋa̱t i̱ okay kä mi kuɔc lar ɛnɔnɔ. A jɛn kui̱ ɛn a liŋ ŋa̱k kiɛ reel. Mi kui̱ ɛn ɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri ɛ reel ram lar ɛ ca kɔm pi lɛn dee la̱t ɛ kɛ ɣöö tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱r. La cual kɛ ɛ reel. Kɛ ɣöö mi lar jɛ nɛnɛ ɛ i̱ kɔm ni tɔ̱ kɛ ka̱n kɛ ɛ ka̱n ni da̱ŋ rɛw ci ka̱n ni da̱ŋ rɛw ni kɔ̱kiɛn cikɛ duɔ̱ɔ̱r bi jek kiɛ ka̱n kɛ ka̱n ni kɛl ci ka̱n da̱ŋ diɔ̱k cikɛ duɔ̱ɔ̱r dee jek. Ɛ ji̱n rɛl di̱n kɛ ɣöö mi wi̱i̱ lar nɛnɛ ca kɔm pi lɛn ɛmɔ dee rɛth cikɛ ɣöö ci rɛm mi da̱a̱k ɛn na. No, ciɛ dääk. Kɔn banɛ ti la̱t kɛ kumɛ banɛ kɛ ŋa̱c. A kua lar mi cakɛ kɔm lɛn kɔn Gaa-jaak kɔm ni tɔ̱ cakɛ naŋ ka̱n ni da̱ŋ rɛw ɛ ka̱n ni Nathɛr kɛnɛ Loŋ Cuk kɛnɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr. No, cä luɔt ni ɣöö lo̱ŋ nɛy ni ca kuany kä ci nɔk cä luɔt ni ɣöö lo̱ŋ nɛy ni Gaa-jiök. Lar kɛ ni ɣöö ka̱n bieyni tɔ̱ mi ca kɛ da̱a̱k. Kɔn nɛy di la ka̱n ni Gaa-jaak tini. Ala ka̱n da̱a̱k rɛw Loŋ Cuk kɛnɛ Maiwut. So kɔn ji̱ Maiwut bakɛ lo̱ŋ wä ti nɛy kɛ ram kɛl ti nɛy kɛ kɔm kɛl kä national level. Ɛŋu ku la dɛr. Kɛ ɣöö kɔm ti kɔn da̱ŋ bärɔw mi ci kɔm ni da̱ŋ rɛw ci kɔm ni da̱ŋ bäkɛl ci ɣöö ka̱n kɛl. Ma dee kuäär jiök ca thiec ni lam bööth ɛ ciɛk kä lam bööth ci nɛmɛ la̱t ni nɛn ni ɛŋu kuany ji̱ mɔ. Lam ɛ ŋa̱t dee lo̱k. Gat ɣöth ma ɛ ŋa̱t dee lo̱k. Nɔmɔ, lot ɣöö dee thuɔ̱k thi̱n, dee jiök nɛnɛ, nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bi jɛn ɛ guic ɛ ɣöö gɔaa. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi thiec duɔ̱ɔ̱r kua kuäär kua jɛ thiec ɛn, President Salva ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ rɛ mi ka̱n ni kɔ. Cikɛ da̱a̱k. Dee nɛ wä jiök bɔ, okay, mɛ luɔt ɛ jɛn nɛnɛ. Ciɛ dhururɛ. Kä ciɛ mi lat kɛn ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ rɛ mi lat naan rɔ jɔw. So, kä ɣä dee guic ɛ ɣöö ji̱ ram mi ciɛ wä kɛp kɛn ka̱p ɛmɔ. Cɛ rɛ mi lot ni ɣöö nɛnɛ. Dee raa ɣöö mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ dee go̱r dee ni kɔŋ duɔl jek. This is a jɛn ɣöö ji̱n leader. Ni mi dan dhɔra jɛn ni a kuany gat tuɔt, gat tuɔt mi ci, mi ŋäcɛ kɛ ruel. Ca yaŋ mi pay diet, ca dee pɛc. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi ŋut tëëdi, kɛ ɣöö bi gaat ɛ tɔ̱ bi buɔth kɛ lɔ näk. Diɛw jɛ, ni kä ciɛ man nya biɛ. Ɛ jɛn la guiy ji̱ kɛn kun luaŋ mal ɛ päl kɛ jɛ. Wi̱i̱ dee kuaŋ ŋa̱c tëë la̱n mal ɛ thiëëkɛ. Ci ciɛ na̱a̱r ni cieŋ kiɛɛr mëëdan. Ca pal tuuc ni dɔŋni. Ca ja pal kɛ, kɛ ɣöö pal tuuc ni dɔŋni, ca ja nhɔk ɛ ba yaŋ pay dieth ba naŋ wec mi cɔal i̱ ŋa̱t ikɛ. So mi ci yaŋ dee gaŋ bɔ biɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ ɣɔ̱k ka jaak i̱ ci buɔth kɛ dee näk ya dee kä jiɛ go̱r. That mean ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Ɛ ji̱ reel. Go̱o̱r ni lɔk rak kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r jek ci bi lɛ go̱o̱r bi rat idiɛn duɔ̱ɔ̱r jek. So ca lan ɣöö lo̱k ɛ lam bööth, ca lan ɣöö lo̱k ɛ gat ɣöth ma̱a̱c, lat kɛn ɣöö kɔm ni ca kɛ da̱a̱k jek. Cikɛ ɣöö dhɔr kɛn. So mi jɛɛn lot in nɔmɔ ikɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r bi na kulɛ ci wi̱i̱ na ca liŋ kä media. No, ca dee deny. But thil ram mi dee thiec kä ka̱a̱n ni, dee thiec ni President Salva Kiir. A ɣöö cɛ ram mi buɔ̱ŋ ni kɔ kiɛ ka̱a̱n ni kɔ kiɛ, tin ci la da̱a̱k. Cɛ ram mi ci kɛ naŋ dhɔr kɛl. Mi cɛ wä la lɔc na dhɔk kɛ dee na biɛt. Ɛŋu ku la argue ba na wä kueth kɛ jɛ kä media. Kiɛ ba na wä kueth kä special gathering. Mi tɛn lɔc na dhɔk kɛ ca kɔm mi ca jɛ. Guɛ yɛ nɔmɔ, ciɛ cuɔ̱ŋ. Dee mɛn dɔ̱diɛn ɣöö nɛnɛ, ji̱n bä mi kuc celebrate, ku celebration la, ku lat ɣöö bi na bi celebrate ɣöö nɛnɛ. I̱ keni na luäk kɛ ko̱r. Ma nɔŋ bä guɛc jɛ ciɛ baŋ kä ji̱. Ko ca kui̱ni yɛ yɛn nɛy di lar ɛn nɛnɛ. Kɛn yɛn ben dɔɔr, kɛn yɛn nɛy luäk kɛ ko̱r. Kɛn yɛn nɛy luäk kɛ bööt. I̱ ku yɛn enjoy. I don't think your enjoyment will be end. If you show us, we the SPLM participation, kiɛ struggle people. I̱ bi yɛn kulɛ ben a lat kä rual ni tin ci ca yɛ kulɛ lɛ, bi yɛn kulɛ ben nyuɔth ɣöö i̱ cɛ rɛ mi. The leadership of the SPLM is forget us. I don't think ci nɛy, but thilɛ ram dee jɛ nyir kɛ ɣöö kɛ yɛn gaat Junubin. So you are the citizen of South Sudanese. So you have right to be appointed, but you cannot celebrate it in the front of us. You challenge us when I was in Jalaba and I'm not struggle, and look at me. Ɛ dhɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kä jɛ lam mëëdan. I̱ Gatwec Ma̱a̱i, it was been fighting with Jalapa, and then I was struggle inside the Jalapa and kill you guys, and then now look at me. So I don't think this one is a good idea for you guys. Raydun ɣöö yɛn kɛ yɛn citizen kä South Sudan mi ci duɔr jek. But nɛmɛ cɛ nɛn kä ram kɛl ni kä rɛɛw ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ni bɛ bi nɛn pan kä jɛ. La mal ɛ nyuth na nɛnɛ i̱ yɛn ji̱ SPLM i̱ thilɛ yɛ luɔt. Ɛ ɣöö kuany kɛ ji̱ ca kui̱c ɛ ɣöö ci bo̱o̱t kɛ unity. Ɛ ɣöö ci struggle. But ɛ jɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kɛ rac kɛ ɣöö ji̱n Gatwec mi tëë mi dee guic dee lua̱ŋ dee ji̱ moc kɛ bakan. So what mi cia celebrate kä ŋa̱n ti da̱a̱n rɛw tini. I think ji̱ SPLM, they will open their eye. Ko tëë nɛy ti ŋuan ɛ puc cuckɛ ti lot ɣöö kä tha̱a̱ŋdiɛn cakɛ ba̱r, tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ ko̱ri. Kä kukɛ lɛ nyuuri cakɛ yɛ kulɛ bi ca yɛ kulɛ ben ka̱m ŋa̱t di. Ɛ leadership kɛ guic yɛ kɛ yɛn gaat Junub ma ci yɛn ɛ den celebrate front of the people. Nɔmɔ I want it. A ɣöö nɛnɛ ciɛ mi gɔaa. Ci yɛn a dee la̱t kɛ ɣöö yɛn gaat manikɔ mi ca yɛ ben moc kɛ gua̱th. So ci yɛn a dee ben nyuuth na ɣöö nɛnɛ a bi raan a nyuuth nɛnɛ i̱ Gatwec Ma̱a̱i mëëdan i̱ tëë dɔɔr. I̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ Jalapɛ. Telling people a ɣöö nɛnɛ ji̱n ci ji̱ kɛn yɛn nɛy dee näk na. Ma nɛy dee te kɛɛl yɛ tekɛ ba̱a̱r. Most of them, they've been wounded by the Arab during the struggle. But you cannot celebrate and show them that, "Look at me, I was enjoyed it," and then you suffer. Do you think nɔmɔ di raan wä bɛl run mi ca yɛ wä lat jiɛk? So yɛn raan la ten lat la ka ŋäcɛ. During the struggle, ram mi ci te dɔɔr kɛn ram mi te rɛc ɛmɔ ci our chairman, late chairman, Doctor John Garang, a ɣöö yɛn, you take over. La̱tɛ mɛ gui yɛn ɛmɔ, mɛ gɔaa kɛ yɛ mɔ. Mi nhɔk kä jɛ, a ɣöö bi la second class citizen in your own country. But bi bo̱o̱t kɛ unity. Kä cia bo̱o̱t kɛ unity. Cia bo̱o̱t kɛ unity. Well, today, if ci nɛy ca ci kumɛ jɛ ben jɛ ki SPLM cɛ lar ɣöö nɛnɛ, well, they are citizen. They have a right to lead and then to get something. I don't think it should be something dee yɛn a enjoy kä celebration ikun a bi yɛn a show ran bi ran lɔcda dɔŋ ɛn mi dan ta̱a̱ kɛ Jalapɛ. Kä we know all your purpose. Cäŋ kua ko̱r lɛ̈k ni bo̱o̱r ni tämɛ kɛ kɛn kɔn the same people. Cikɛ generation tädiɛn. A kɛn the same people ti ku struggle kä buc. And some of them, they died without getting anything. Most of them, they have wounded, broken leg, arm. So do you think it's a good idea to you? Ɣöö di yɛ ben show on front of the, mi lat kɛn celebration ni kuan a la kuany bi rɔ kulɛ ben, bi kulɛ too excited kɛ ɣöö, look at me. I was enjoying the leadership or the property or anything in South Sudan. Kui̱ yɛn a lɛ indicate kɛ ɣöö nɛnɛ run nɛnɛ mi ci ŋak ɛmɔ cɛ wä tekɛ riɛk run. So lot ɣöö nɛnɛ, ci ɛn raan bä cäŋ kɛn i̱ path pet, you still, you get something. So nɔmɔ guɛcɛ jɛ, di jiök nɛnɛ, guɛcɛ jɛ gɔaa. A wee nhiam ciɛn a guic yɛ ruac mi gɔaa kä yɛ yɛn ni ti dɔ̱ŋ ci kulɛ bo̱o̱t kɛ unity kɛn yɛn struggle kɛ ko̱r kä kɛn yɛn a luäk kɛ bo̱o̱t. Kä ci our chairman ben accepted that and yɛn ni di diaal a tini, you the people who been struggle and then fighting, injured, wounded, broken leg. So this is our children. Thilɛ gua̱a̱ bäkɛ naŋ thi̱n. Ti yɛn kɛ rac kɛ bian nɔmɔ jek, but ciɛ dee yɛn a dee celebrate ya jamana. Rɛw tɔnɛ, dee jɛ luäk thi̱n ɣöö ciɛ dhok, ciɛ mɔ ruac mi gɔaa. Ruac mi ci ruac ɛmɔ. Puɔ̱nyɛ dɔ̱diɛn. There are cultural. Kɔn mi cɛ jɔɔc, ɛ ɣöö la raan ɛ ɣän nɛnɛ. I̱ tëëkɛ mi dee na challenge kɛ jɛ. Ɣän lanɛ luäŋ ni yɛ. But ɛ ɣöö liɛŋdan cɛ kuɛɛr. Cɛ te la̱t ɛ jɛ kä duŋ kä ŋa̱t ɛn ɛmɛ ɣöö laarɛ jɛ yɛn a duɔl a la̱t kɛ gɔaa. Rɛwdɛ mi tëë mi bɛli kä ɣän David la̱tɛ. Ci mi lar yɛn ɛn tëë mi dueer kɛ ram kɛl kä Gaa-jiök cɛ min ɣöö cä na da̱a̱k. Go̱o̱r ni ɣöö ba solution ni jek bi na move forward. Ciɛn ruɛy ɛn täämɛ te latdɛ kä nɛy ni la community Gaa-jiök. Ciɛn kɛ dääk ɛmɛ la community Gaa-jaak. Cäŋ ɛn ta̱a̱ ciɛ yɔ̱t puɔ̱n kä Libya gua̱a̱th gaat thi̱n ɔ latdɛ pek kɛ ɣöö cɛ jek ɛ ji̱ ka̱ny. Mi cɛ jek ɛ Nuɔ̱ɔ̱r bä fine. Mi wä kɔn kä di̱i̱l ɛ lat kɔn ɛmɛ di̱i̱l ya cä gui̱cni. Mi a cä gui̱cni kua yuuth ni ti ŋuan la raan wee ɣän diɛl ɣän diɛl. Ala raan mi ŋi̱i̱c jɛ nɛmɛ. Ci issue cia ruac thi̱n diɛw jɛ. Thil ram ci mi ruac thi̱n kɛn cäŋ ɣän dee bit ɛmɛ lan bä kä online. Kä ciɛn a lat ɛn duŋ di̱i̱l kä nɔmɔ. Ko mi nhiam ɛŋu kui̱ lɛ nyuuth ɔ ji̱ wut. Mi wut Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nyuuth i̱ ji̱ wut Nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu. Ko mi lat i̱ ti ci thɛn mɛk kɛ culture duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ma that mean ji̱n ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ko mi ku kɔn lar puɔ̱ny kɔn, puɔ̱ny kɔn, puɔ̱ny kɔn ci ram kɛl, ti ram kɛl ci ruac nɛnɛ i̱ kɔn ji̱ kɛny mɛn ci naar liŋ jɛ wa Gaa-jiök i̱ wa kɛ jiök nɛnɛ i̱ ca ben i̱ lath kui̱ kɛl i̱ ɣöö tha̱a̱ŋdan i̱ ciɛ kɛ guɛl kɛ bɛr. Kä ki̱i̱r ɛŋa kä mi lat yɛn diaal ɛ ki̱i̱r ɛ bar. Ala yɛr wa tuɛt piny ki̱i̱r ɛ bar, ki̱i̱r ɛ bar, ki̱i̱r ɛ bar, ki̱i̱r ɛ bar. Kulɛ lan ji̱ ga ji̱ kɛny diaal kɛ bɛr. Kiɛ kulɛ single one person. Ɛn mi dee yɛ lim kɛ jɛ ɛ ɣöö yɛn. Mi ci rɔ guic ci nɛɛkun bi lätikä. A ci yɛ bi lar Gaa-jaak kä ca kɛ lɛl nɛnɛ. Ma ji̱n cu na disturb. Kɛn ni yio̱o̱k ku cam ni kɛ bitkä. Ɛ ruɛy mɛ mi ca Gaa-jaak ca kɛ lar. Ca lar ɣöö Gaa-jaak. Inɛnɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱r dee jek kä South Sudan. Ɛ jɛn kuakä la lar ɣöö bikɛ te ka̱n ni da̱ŋ rɛw kɛ jɛ. A kua lar bɔ ka̱n ni kɔm mi cɛ jɔɔc nɛnɛ ca ka̱n yio̱o̱k kua kɔk kiɛ tɛn dee nɛy kɛ jek. Ca kɛ locate kä Maiwut. I have a question. As a Gatluak Cuk. Cɛ min ɣöö lo̱k kä Gaa-jaak in te kä Maiwut. Ɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yi̱k lat ya jamana. Cuan raan ci rɔ wiak ɣɛt kä mi ci bi luäŋ. Ji̱n bin you eat your food. Simply. Eat your food. Mi ci rɔ jek ala ɣöö nɛnɛ ji̱n ruul, ji̱n ram, ji̱n reel. I̱ ci nɛy dɔ̱ŋ kɔŋ bi lätikä. Big silent. Ci wä lat kä front of people. And then bi nɛy nɛn kɔŋ Gaa-jaak ɣöö ci ji̱ ram mi gɔaa. Thil ram mi lo̱k Gaa-jiök, thil ram mi lo̱k ŋa, thil ram mi lo̱k ram kä ka̱n ni kɔn da̱ŋ ŋuan, but mi ca dääk lat ɛ jiäk, ram ɛ dääk ŋɔak ɛ ba thiec. Ci kɔn ci nɛy thiec ni ji̱. Ma bakɛ chairman, our chairman, Salva Kiir Mayardit. We ask him why all the position of the Jikäny. Mɛ cikɛ lap kä location kɛl ɔ. Kɛn i̱ lar thiec tëëk a jiök thiec nɛ. The same thing mi wakä bɛ naŋ bä kä kɔn Gaa-jaak wakä naŋ Luŋ Cuk. Cäŋ a ruɛy mɛ ta̱a̱ kä Luŋ Cuk, I will bä president thiec ɛ ɣöö nɛnɛ kuäärä ci nyiŋ ɔ cikɛ naŋ Luŋ Cuk. So ji̱ cäŋ a ni ji̱ Maiwut thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. So rɛwdɛ bä kɔn Jikäny. Ka̱n ni kɔn da̱ŋ ŋuan mi ca ti diaal a thi̱n, ca ka̱n da̱ŋ kɔ̱kiɛn da̱ŋ wäl, da̱ŋ baŋuan. A ka̱n kä moc duɔ̱ɔ̱r ma ba President Salva Kiir ba notify ɣöö ka̱n ni da̱ŋ baŋuan a ti thilɛ kɛ na. Nɛ diaal cikɛ ben kä kɔn Jikäny. Kä kɔn ka̱n da̱ŋ ŋuan nyiŋ Jikäny. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ni ɣöö bi leadership ba kulɛ balance. A jɛ ri̱th ɛn kua ka̱n ni da̱a̱k ba kɛ lar tëk ba state ni da̱a̱k kɛ nhiam, and then ba ka̱n ni wä da̱a̱k. Ɛ yɛn dee cɔl ka̱n ni kä thi̱n jek yɛn kä kumɛ. Ɛŋu ku la duer thi̱n ɔ? Please, curɛ jakä ɣöö ba ji̱ guic ɛ ɣöö ji̱ ram mi jiääk. Thil ram ci gɔny. Lakin cu nɛy wä bi lɔk kɔn Gaa-jaak ɣöö mi thil mi ci nɛy jek kä kumɛ. I̱ ci nɛy ɛ bi lar. I̱ bi nɛy ɛ silent i̱ kɛ ɣöö i̱ tëë ram gar mi pua̱t kɛ ciek mi ci ɣöö i̱ nɛnɛ bä guɔ̱ɔ̱r nyin ciek. No. Thil ram ci da̱k kɛ Gaa-jiök, thil ram ci Gaa-jiök, but leadership in mi lar ɛ ba ka̱n ni da̱a̱k kɛ jɛ. Mi lar ɛ ba ka̱n ni da̱a̱k, ka̱n ni kɔn Gaa-jaak mi cikɛ thil nɛy ti kukɛ represent. A ci representation da cɛ kuɛɛ. A ci nɛy guic ɛ ɣöö ni ro̱ŋ nɛy kä level ci nɛy guic. Bakɛ kuäär thiec. Ci nɛy lo̱ŋ ni ci manida. Mi wee cɛn ta̱a̱ mi ca wä kuany a thil ram ci wä jiɛɛn. Ci kɔn diaal wä duth kɛ ŋu kɛ ŋu. But bi nɛy raacda lat. Mi ji̱n cruel person mi lon i̱ ɣöö bi lɔn ɛmɛn ci jek ala ji̱n yɛ jɛn i̱ bi nɛy diaal bi lɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ ci in tuacdu, kɛ ɣöö kɛ whatever. No, ci nɛy bi stop. Ci ɣän yɛn Gaa-jaak diaal nhɔk yɛn ɛnɔ. No. Ci ɣän ruɛy cä disagree kɛ jɛ. Bakɛ thiec direct bi ni kum thiec ɛ ɣöö ŋu ci ni thil ŋɔak ɛ kɔn Gaa-jaak. Kiɛ kɔn na ka̱n ni da̱a̱n diɔ̱k tin kɔ̱kiɛn mi ci ka̱n ni kɔn diaal ɛ bi ɛ puɔth thiec ni ci wä kä wec cɔal i̱ Wulaŋɛ. Ma banɛ kɛ thiec ci kɔn lo̱ŋ ni kɛ. Lat kɛ ni ɣöö ŋu da̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛk ɔ thilɛ jɛ kä yɛmɛ ni kä ri̱ŋ la da̱a̱k ni thuk duël kɔn kɛ ɣöö kɔn ji̱ keny diaal ŋa bi lar ɔ ci raan da̱a̱k wec. Mi ca ri̱ŋ da̱a̱k jiɛk ca lar kɛ ca ri̱ŋ da̱a̱k jiɛk. Ɛ ɣöö lat kɛ ni ɣöö i̱ na i̱ ŋa kiɛ gua̱n däkä. So kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ lɛbɛl ɛ tiɛtni. Kä kɔn bä ti kɔn kɛ ni la cam jiɛc ti raan a go̱o̱r mi cɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk i̱ bɛ cu lar ɣöö mi cɛ jiäk i̱ ŋɔak kua da̱a̱k jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ kä power. No. Ku lar cäŋ jɛn lo̱l gat kuɔth mi tëë kä position. Ci mëë cikɛ ben mëëdan. Ma jɛn gua̱a̱c yɛ kua Gatwec Gatkuɔth lɛ kuany kɛ jɛ kɛnɛ Nyɛbuɔ̱ny. Ku mëë ca dee guic dee puɔth power dee ɣöö kui̱ kɛl. So lo̱r nɛnɛ ca jam makɛ mi ji̱ ram mi ŋäc dääk. Cäŋ a ruɛy run wa la̱t ma kuäk correct. Kɛ kuän gɔ̱a̱n ɣöö ba da̱a̱k kɛ gɔ̱a̱di dee kuän wi̱c cam thok duël kɛl. Cu kula ɣöö dääk ni kä thiec kɛ ni power cä thuɔ̱k thi̱n nɔmɔ. Duŋ kä min cä dee tuɔk mindan duŋ bɛɛr kɛnɛ la lat kɛ mëë bɛɛr ɛn ni kɔn gaat ki̱i̱r kɔn bɛɛr. Bä mi tɔt ku lat da̱ŋ. Ku nɔmɔ cä guic tëë ram mi ku enjoy ɛlɔ̱ŋ. Mëë dan la Brown a lat mëë cɛn luɔc a Brown ɛ ɣöö nɛnɛ. Ŋa̱c jɛ Brown jiök jɛ tet. Ɛn mi wa wee ram ci jiäk ɔ bɛ wee a lat ɛ kä ŋu tëëkɛ bɛr i̱ tëëkɛ bɛr. Puɔ̱ny man dɔɔŋ gua̱a̱r dɔɔŋ. Ɛ nyɛ thieen ɛ baar. Ɛ nyɛ thieen ɛ baar. Cu man dɔɔŋ man ji̱ jɔ̱ɔ̱r. Cu ben ɛ nyɛ ci waw kä ci yany di̱t. Ba ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kula gua̱a̱r dɔɔŋ. Kɔn ji̱ gɔal ba ŋɔ̱a̱ŋ ɛ cɛk. Ɛ nyɛ ciɛ man kuɔn jɛ ri̱th ɛn ɛ guic ɛn ɛ mëë cuɔpä kä man ŋɔ̱k cua mɛc duäc. Kä mi cɔal i̱ Wuraŋ. Ɛ yɛ kualɛ lar kɛl ɛ. Dɔɔr lat jɔ̱ɔ̱r mɛ bee ba bɛ dhiac mi ci ri̱th ɛn kui̱c ɛ ci kui̱c ɛ ci ruac ci gat ɛ tɔt. Kɔn yɛ liŋ ri̱th ɛn ɛ bä kɛ na mi ba ro̱l lat jɔ̱ɔ̱r mɛ ba bɛ jek kɛ jɛ. Kɔn canɛ kuay nɛn in ŋuan canɛ kɛ bɛ naŋ. Ɣän ciɛn lat kɛ rɔ ɛ ɣöö cä guic in tämɛ ci kɔn guic ɛ ɣöö ciaŋ in tämɛ yar jɛ kɛ interest ni ram kɛl bi raan guic ni ɣöö interest ɛ i̱ jɛn ba lɛt ɛ wi̱i̱ na humiliate. A kɔ lar ri. Ɣän wut i̱ cɔal i̱ David Roy ɣän diɛl. Kɛ culture Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ta̱a̱ dhɔaaran. Ɛn mi thiec ji̱ in tämɛ kä Bentiu. Tëë gat guur di nyoth ɛnɛ di lɔc dɔŋ. Puɔ̱ny Bentiu, puɔ̱nydɛ Bentiu. Kä ɛn ca na ɣɔk ca lor kɛ ɣɔk kä Bentiu. Kä ram mi ca dee lor kä Bentiu. Kä bɛ ruac i̱ ɣän diɛl, ɣän diɛl. Ku di̱i̱t te wi̱nith. A kɔ lar nyam cɔal i̱ nyɛ ja̱ny teny. Lan a lät yɛ ni ciaŋ bɛ nyɔk kɛ lät yɛ nyɛ ja̱ny thiecɛ. Ɛ nyɛ ja̱ny kumɛ kɛn ka̱n jäl ja̱l cɔmɛn duk. Kɛ gua̱a̱r gar kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ jɔk lop duk. Mɛn ji̱n koc ci na ŋɔ̱ŋ ŋu. Ɣän diɛl, ɣän diɛl, ɣän diɛl. Ji̱n tëë dee i̱ lor kä Bentiu cäŋ duŋ naan ɣöth ɛn tääŋ. Dee i̱ lor kä Bentiu. Kä ɣän wut yɔal i̱ ruɛy gar kuɔth ɛmɛ, mi cɔal i̱ ruɛy gar kuɔth ɛ. Mi jɛ ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱r, ma ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn mi cä mut käp, ci mut dee käp tet kädä. Mut in cä nɛn la tha̱a̱ŋ nath ɣɔaa yuth kɛ jɛ wi̱i̱ nyoth nɛnɛ. Dee mut käp tet kädä. Ciɛ man bi cök. Ciɛ man bi cök wuni. Lueek ɛ gat. Mi tëë gat mi cok gua̱a̱rdädiɛn. Man bi cök. A ɣöö bɛ te ŋuɔ̱t a ba bɛ ka̱m power rɛy ro̱l ci in ja̱a̱ni. Ci yɛn ka liŋ kä duɔ̱ɔ̱n la duɔl kɛ gua̱n kɔn. Yɛn ciɛ man bi cök. Mi wa̱a̱ ben kä cäŋ a dääk ri̱i̱ŋ wut a diɛn kui̱c a jɛ ba wi̱i̱ yi̱n rɔ ku mut wëë mut käp ɛnɛ mut naan. A diɛw jɛ kɔn gaat, kɔn gaat, kɔn gaat la gaat duk. A kualar ci mut daan tämɛ ti tuut dɛɛŋ jɛ tikɛ. Tuut dɛɛŋ guɛk naan mi mut käp. I don't think dee raan wä yuth te dee nɛ. Kä Makuei. Ram mi ŋäc culture ɛn la culture dhɔaran. Dee mut käp tet kä Tut Dɛŋ. Kä ji̱n mi kuan ben kɛ ɣöö kɔn nyaŋ lɛŋni. Dee mut käp tet kädä. Ala yɛn mi kui̱ yɛn ɛ ala ŋuɔ̱t ɛmɛ la na näkɛ. La na näk a lar ji̱ my friend. Mut ciëŋ te yaŋ naan ca kiɛ mut ciëŋ gɛɛ ca thop kɛ tak. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ yimɛ ruubi bi ja rɔm i̱ kɛn ta̱a̱ kɛ mut mi rɔmɛ. Kään mi ku kɔn lat la ciɛk. Ca wä yɔ̱a̱k kɛ yɔ̱a̱k yɔ̱a̱k peny kɛ te thilɛ ji̱ peny kɛ te ku yɔ̱a̱k la ŋuɛn thilɛ ji̱ ma peny ku yɔ̱a̱k la ŋuɛn. Yɔ̱a̱k maar ca cɔŋ kä Makuei. Yɔ̱a̱k maar liŋɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri, my friend. Nyɛ kiɛɛr piny li̱w tɔp. Ca yɔ̱a̱k dɛ cɔŋ kä Makuei nya yieny kui̱ ga̱a̱c dhua̱ny dhua̱ny diɛw diɛw waw. Ca yɔ̱a̱k dɛ cɔŋ kä Makuei mëë muɔ̱t kɛ jɛ. Mut. Mut. Ala yɛn a kɛp ca̱r kɛ tak. A ram mi ca man mut. Ko ji̱n mi ci ta̱a̱ rɛɛk ɛn di na ruac kɛ jɛ rɛɛk pälɛ ciël a go̱r wä kɔn wi̱c a. Biɛ ŋa̱c ji̱n curɛ yum lip. Curɛ lat jɔkä. Ko̱m wi̱i̱ ti kui̱ci wi̱i̱ kä lat kä public. Kä bi na rɔ wä thiec ci yɔɔc cäŋ. Bi ŋa̱c nɛnɛ ji̱n ci rɔ kueth. Kä bi na ben pual nɛnɛ iŋa kä la na kueth kä ji̱n kueth na dhɔ. An dee mut ɛ käp kä ka̱n muɔr mut kä Makuei. Mut min ji̱ wä ji̱ mut ci ɛ dee käp ko̱o̱m ɛ jɛn mut. Ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn kual a wa ca cieŋ a kä ca mut. Ca ŋuut ɛ puɔ̱t ɛ ɣöö ca moc kɛ ŋuɔ̱t. Tëë gat kɛɛkä mi dee rɔ liak. A cien lan ɣöö ji̱n ja̱ŋ gat kɛɛkä dee rɔ liak. Kɛ ŋuɔ̱t wec kä ji̱n dee rɔ liak kɛ ŋuɔ̱t rɛɛk. Gɔaa thi̱n. Ɛ rɛk. Wer gɔaa ɣöö di wee, di rɔ wä liak rɛɛk. Ɛ ɣän kɔn cuanɛ dhɔran cuanɛ däk däk ni nööŋ thil ram cä jiök ŋak ɛmɛ ciɛ diɛl. Ɛmɛ ni ji̱ ram ruac cɔk kä public. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi lan i̱ te dee na ruac kɛ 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 ɣöö thil ram ca jiök ci dee ruec. Lakin cu ŋuɔ̱t wec cukɛ nööŋ rɛɛk ci bikɛ contradict. Kɛ ɣöö mi kɔn kuany ni jɛ kuany jɛ la gat mi tekä la gat mi la gat Makuëë kiɛ gat mi la gat ci nyɛ ja̱a̱ni. I̱ wa naŋ kɛ ŋuɔ̱t wec ca i̱ dee ka̱m mut. My friend. A mut ci ja̱a̱n mi la ja kɛp kɛ tet di ciɛ dee kɛp kɛ ɣöö ka̱n muɔɔr ka̱n a ŋut. Muɔɔr ca mut thiec rɔɔdu kärɔa muɔɔr ca mut. Kuëë jɛ cuanɛ dhɔran puɔl. Kä kä kɔn cuanɛ rɔ moc. Kɛ riɛk. Ɣän nɔmɔ di jiök jɛ ji̱n dämaar la ɛ lat ɔ. Inɛnɛ tëëkɛ nɛy ti la bär. Ɛ jɛn dɛrɛk in dee nɛy ti ŋuan dee kɛ dɛrɛk jɛ ku kɔn cuan ɛ youth kɔn ɛ la ji̱ kɛny ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ŋa̱t ɛ lɛl kɔn ji̱ kɛny. Kuay kɔn ti ŋuan. Diɛw jɛ. La ran cɔl kɛ a wä ka̱rɛ tum a yiɛth ni jɛ kä Mabiör kä yiɛth jɛ ni kä Diaŋ kä yiɛth jɛ ni kä ŋu. Lakin ci kɔn kɛ dee lɛl ko̱n ɛmɔ mi ca design. Ɛ jɛn i̱ cua kulɛ bi lɛl cua mi cɔal i̱ man mɔt. Cä kɔn lat kä video kɛl mi dan ɛ ɣöö cu kɔn man mɔt kulɛ lar. Lakin bia ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ tit ɛ. Ɛ ɣöö ɛ puc cäŋ ca yi ku man mɔt. Mi ji̱ ram mi ka̱n man mut ca ya ka̱m kɛ mut. Thilɛ mi thilɛ ram kua attack ci mi lat yɛn ɛmɔ kɔn ci nɛy pay. Kɔn nɛy tin te kä leadership. Ci ɣän ciɛn dee gaak te latdä tin latdä ni correction ni. Thil ram dee pay. Mi pay i̱ go̱o̱r ɣöö bi pay kɛ ŋak kui̱ci politic. Mi wa luny kä yɛ kä politic. Kɔn agenda da kɛl kärɔa. Ɛ ɣöö SPLM bɛ succeed di kä South Sudan. Ala mɛn nɛ mi cɔal i̱ grouping. Ciɛ fighting. Di kulɛ gaak kɛ ŋa. Chairman ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Bi ta̱a̱ SPLM. Kɔn ŋän ŋa̱cɛ jɛ la kɔn politic kui̱c, la kɔn politic la kɔn a kui̱c. Banɛ naŋ ba kulɛ wä gor naan pua̱nykiɛn. Kiir ɛ jɛn tekɛ right ɔ. Ɣöö bɛ ɣän nööŋ, bɛ Ezekiel nööŋ, bɛ Dakdup nööŋ, bɛ Biɛl Jɔaŋ nööŋ, bɛ gat mi la cɔl Tut Gat Cay nööŋ, bɛ Col Dep Kiɛɛr bɛ nööŋ, bɛ Ga̱a̱c Yɔw bɛ nööŋ, Doctor Ga̱a̱c. So lot rɔ Doctor John Ga̱a̱c. So mi ci nɛy rɔ liŋ kä group ni kɔ. Cä lon ɣöö nɛ nyieny nɛy. Kɛ ɣöö yɛn banɛ bɛ jɔk bä politic banɛ understand. So mi lɛl nɛy rɔ ben la ji̱ keny yɔ gat ɣöth ma yɛn kul te ruac yɛn latdɛ kɔn thilɛ nɛy rac kɛ ɣöö dee nɛy lar gat ɣöth. Ɛ cä mi ca la̱p wi̱i̱ kɔmä ci nɛy dee bi nɛy receive la kuäär. But mi ca dɛɛk latdɛ jiɛk bi nɛy lar duɔ̱ɔ̱r ca da̱a̱k jiɛk. Ku lar cäŋ kɛn payam ni kiɛn kɛn ji̱ Nasir kiɛ payam ni tin te kä Wulaŋ mi tëë payam ni thil kä ti ka̱n represent. Ɛŋu ca dee nööŋ nhial ɔ? Ɛ? Ma ba nööŋ nhial. Kɛ ɣöö ba guic kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn tämɛ bi kɔn wä kɛ ɣöö ba ka̱n ni kɔn ba kä da̱a̱k. Mi wa ka̱n ni wa kä rebel ba kɔn moc ka̱n ni ŋuan guic yɛn ɛŋa ba ka̱m ka̱n ni mɔ. Mi wa kɔn ka̱m ka̱n ni ŋuan kɔ̱kiɛn. So lot ɣöö kiɛ ka̱n da̱ŋ rɛw ka̱n da̱ŋ ŋuan ba rɛw ba kä la̱p kä gaat ki̱i̱ da̱ŋ rɛw ba rɛw ti ba kä la̱p kä gaat ki̱i̱ da̱ŋ rɛw ba kä ben da̱a̱k. According to their ni ten te kɔn thi̱n. Dɔ̱ŋ ba nɛmɛ cu lɛl a dɛɛrɛ Pagak ba nɛmɛ ben lɛl a dɛɛrɛ mɛn te kä ala duŋ Gaaguaŋ kä Madiŋ. So kä tɔ̱tɔ̱ a dɛɛ kuan ya jamana. Cuanɛ mi dee kɔn jakä wä banɛ kulɛ tekɛ mi di̱i̱t kɛ jɛ cuanɛ jɛ wi̱i̱ a ka̱m nɛ i̱ mi ciɛ kulɛ dɛɛ lat. I̱ cärɛ mi dɛɛ kä ni na ɛ ɣöö lar jɛ ba ka̱n ni kɔn rep la ŋuan dɛɛ la ɣöö da̱a̱k ni kɔn nɛnɛ i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ci kɔn mi gɔaa dee jek. Ma jɛn ɛ kuakä lɛl ɣöö bi kɔn cuɔ̱ŋ ala Jinub Sudan, and then banɛ ben tekɛ 10 state, and then banɛ ben tekɛ 13 county kä Upper Nile. So mi lɛl Garara wä bɛ raar kɛ ɣöö banɛ complain tämɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ba ka̱n ni kɔ rep kɔn ji̱ Makal, and then ba kɔn moc ŋuan kɔn ji̱ keny ba ben jɔɔc bä kɔn ji̱ keny ba nɛn ba ben ka̱m Gaa-jaak ba rɛw ti ba nyɔk ka̱m Gaa-jiök. Ɛ dɛɛk jiɛk ɛ ɣöö thiec jɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ca la̱t jiɛk kiɛ nɛmɛ dee lɛl nɛnɛ ɛ dɛɛk jiɛk. Ciɛ dɛɛk jiɛk. So yɛn cuarɛ nɛ ti bi la benefit ni kɔn kɛnɛ ɣöö ti na kä conflict. Lam ni ka da̱a̱ŋ. Conflict dan ci mi cakɛ rep kɛn payam ni kɔn ca ji̱ Nasir ca payam ni kiɛn rep. Ɛ tɛmɛ ku kɛn celebrate ni kɛ. Ku kɛn kɛ enjoy kɛ ɣöö cakɛ rep. The same thing bä mi bɛl te governor ni dan ni CDR bä derɛ ŋot bä dee ka̱n ni Gaa-jaak dɔ̱ŋ dee kä moc kɛ na. Dɔ̱ŋ te ni jɛn kä assess. Ɣöö bakɛ ka̱m kɛɛl a di̱t kɛn Gaa-jaak. Ala ka̱n ni da̱ŋ rɛw lo̱ŋ cuk kɛn ɛ mac wut. So kɛn ɛ lar bä mi ka̱n ɛ cɔl kɛn ɛ lar kɛ ɣöö la ram a ro̱ŋ ɛ wa ɛ riɛk ca̱ŋ ro̱ŋ kɛ cäŋ ɔ. Ci yɛn Gaa-jaak dee yit ɔ many ɛ ɣöö nɛnɛ yes mi tëë mi ca da̱a̱k ɛ jiäk te kɔn kɛ rac kɛ ɣöö banɛ thiec. Ci kɔn thiec kä Gaa-jiök but banɛ thiec kä leadership. Ɛ ɣöö kɔn mi cakɛ thil mi ci nɛy jek kiɛ ca nyiɛk ɔ da̱a̱k ɛ jiäk ɛ kɛ nyɔk ɛ rial ɛ kɛ gɔaa. Ca lo̱ŋ raan. Ci mɛ ca kulɛ wä use politically tëëkɛ ni lo̱ŋ na. So back to kɛ ɣöö nɛnɛ iŋɛ ŋän ŋak kiɛ ɣän diɛl. So nɔmɔ dee kɔn luäk kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ca päl. Kɔn ɛ ka̱n kä late Gatluak Dɛŋ Gara̱a̱ŋ. Ji̱n ba inhɔk mɛn läti. Ɛ cäŋ ram mi jɔc poorɛ to̱nto̱rnɛ to̱nto̱rnɛ. Ci ji̱n kɔn i̱ dee la wi̱i̱ ni kuk wi̱i̱ kɔn ni wi̱i̱ kɔn. Ɛŋu kɛn kɔn däk ɔ kä kɛn kɔn ciötkiɛn gɛr. Kuɔ ciök ka̱n nɛmɛ nyiny dɛɛŋ nɛmɛ wup dɛɛŋ kä wi̱i̱ dɔ̱ŋ kɔn kua̱ pɛn. Ɛ dɛŋ mɛn kär. Ku ɣän ŋa̱c jɛ kui̱ci kɛn tɛn kɔ̱kiɛn wanɛ kä buɔɔr ya̱a̱ŋni wänɛ wi̱i̱ din diaal in kɔn. Kɛ wi̱i̱ kɔn kä yɔm kɛ wi̱i̱ ja̱a̱n kɛ ciöt ja̱a̱n kä kɛn kɔn kɛ gɛr. Ok, kä ja̱a̱n tëë canɛ ba̱ny wi̱c tëë canɛ ben jek dee wec canɛ kɛ lar i̱ cikɛ bi ruec. Mɛ la raan rɔ Apollo. Tɔ̱tɔ̱ mi te raan kä level of today cɛ go̱r wun ɛnɛ bi lat ni ti ci duɔth jɔk. Level in te kɔn thi̱n in tämɛ ɛ ɣöö ɛ ji̱n gat kɛɛkä bi yi̱k ruec. A ji̱n gat ŋukä bi yi̱k ruec ɛ soon tëëkɛ mi luäŋni. Ma thiec dämɛ kua̱t dɛrɛ a kä yɛ yɛn diaal yɛn ji̱ kɛny diaal kɔn wut ya lat jɔ̱ɔ̱r mëë cɛ ben dɔɔr. Canɛ dho̱r diaal wun ki̱i̱ri ŋa̱a̱ni kɛn wi̱i̱r diaal lɔni canɛ kɛ ben ka̱n kɛ wi̱i̱ ja̱a̱ni. So nɛy dee ca mak thi̱n tëë kärɛ luäŋ kɛ ɣöth ci ka nɛ kɔn. Ɛmɛ mi guic yɛn ɛ kä Nathɛr kä Nyɛwum. A jɛn nɛy dee cɛ ŋa̱a̱ wi̱c in tämɛ thil i̱ right. Kä mi ɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛ native. Kä nɛy la cɔal kɛ native of the land kɛ ɣöö kɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n thil la diɛɛl muɔ̱ɔ̱n mi wä na kä mun. Kä kɛ la diɛɛl muɔ̱ɔ̱n. Ku lar kä pa̱nyni Te thuk di la ci ten cual tha̱cni kä yɔm ɛn ta̱mɛ. Kä ŋa̱t kä thɔɔc te ku la liŋ i̱ tha̱cni ma kɛ kɛn la la ji̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱. But I cien kɛ dee la̱t i̱ ko̱ ka kɛɛl ɛ ti̱i̱ni nɛy ti ŋuan ɛ ta̱mɛ ti yɛn kɛɛl. Ambassador ŋu, ambassador ŋu ka kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ tha̱cni. Lakin mi kui̱c duɔ̱ɔ̱r ɛ curɛ naŋ thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ wä challenge. Language ɛmɔ cɛ gɔaa kɛ ram mi ci mɛ te kɔn i̱ te raan rɛɛk ti. Te dee nyuɔ̱th gaat ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ ala rɛɛk ɛn wä cikɛ kɛl. Kɔn ji̱ kɛny ri̱wdan banɛ ben jiäkni kɛ lɛɛndan. So mi ji̱n gua̱n däkä mi go̱o̱ri wä bi naar da̱a̱k. Di luäŋni walɛ cä gɔaa. Ro̱l la ro̱l la kua̱ ka̱n la dhɔr in te ni thi̱n kɔn ci in ja̱a̱ni ŋuan ina. Mɛ la ja lat kɛ inyɛ köö yɛ jɛ ni nɔ̱ŋ yɛ diɛt. Mɛ nɔ̱ŋ di luɔ̱c. Cä min i̱ ɣöö nɛnɛ dee bi lat ɛ ɣöö la history la ja ŋa̱ckɛ. Ci nɛy dee lar kɔn ci in dum in täämɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ni nɛnɛ mɛ nyɛ di̱t in nɔ̱ŋ ɛ mandaŋ. Ilot ɣöö nɛnɛ bikɛ ɣöth then yɛn bia kulɛ ɣöthni kä nɛy ni canɛ kulɛ ben nyɔk kɛ jɛ. Banɛ kɛ kulɛ ɣöthni. Di yɛ lat kä ma kueny ruac ɛmɔ di gam ŋa. Cäŋ nɛy da̱ŋ rɛw tëë bä. Kɛ jɔak. Ca bi man ni kɛ kä ri̱ŋ. Mëë ca ri̱ŋ jiäk ca kɛ da̱a̱k. Kɛn tämɛ kɛn lat diɛn lɔ riɛk ma kuec diaal thuk tekädiɛn. Dee kac gan ŋuth jɛn ɔ tëk ɛ wä thiec gan ŋuth. Ni nɛn nya wuɔt mëë yɛ ben kɛ jɔak ka̱n kä bä mat kɛn ɛ juɔ̱nyni kɛ ri̱ŋ. Kä ma kuec ŋa gaŋ riɛk ɛmɔ däŋ. Ciɛ nul gaŋ ɛmɔ. Di yɛ cäpɛ da̱ŋ kä ma kuec bi lar ci nul dee ka̱m mut. Kä mëë ci ben ca ri̱ŋ jek ca kɛ da̱a̱k ca wee ɔkɛ juɔ̱ny. Nɛ ran wiaa mat jɛ ci wä kɛn nya wuɔt. Ci wä rɔ mat juɔ̱ny. Cua piny in cua yɔ ka̱m bol. Riɛŋ ma kuëë nɛy tin thuk ɛn ta̱ŋ cikɛ cieŋ bol ɛn ciɛ nɔl. Dhi yɛ mi lar kä ma kuëë nan kä kɛ mut ni da̱a̱n di ci kɛn kulɛ kɛp ruac kɛn ma kuëë kɛ kɛ. Kɔn cuanɛ ti ci ti mial a wa̱ny ri kä jɛ kula lar in nɛnɛ mɛn bɛc kä nuɔɔr la wi̱c duɔ̱ɔ̱r kä wi̱c mi di̱i̱t bɛ bi nööŋ bɛ bi la̱th wi̱i̱ kä mi cɛ bɛ rɔ̱ŋ thi̱n bɛ kulɛ tuäk, bɛ kulɛ tuäk. Ji̱n di ruac ji̱ ram mi kui̱ci ŋuɔ̱t ma kuäär di na ben tɛk ki ŋak mɛ i̱ ja̱ŋ, ŋak mɛ i̱ ja̱ŋ di ri la̱t dɛrɛ gɔaa. Ma ɣän di la̱r ka liɛŋ in ci in te yaŋ diaal ɣöö ruac ɛmɔ, I don't like it. Gaat kɔn mi li̱w kɛ mɔn ta̱mɛ. Thilɛ ɣöö ŋak mɛ nɛnɛ bee wen it. Mut da̱ŋ la ruacdiɛn kɔn ci in ja̱a̱n. Kä ma la kɔn ŋäcni ciö ran a tɛny nɛ, tɛny nɛ bee la ɣöö ŋa̱c ɛ yɛ cua a tɛny ni ben gua̱n dɔɔdɛ. Kä ba̱a̱ ben ka̱mɛ kä ni yɛn ji̱ dhɔaar mɔ ti kulɛ la tɔ̱ni. Kɛ ja̱a̱ŋdan di kä ruec kɛn ta̱mɛ kä ma kuec. Lakin mëëdan ëë ci gua̱n dɔɔni kɔn ci kɛn ɛ ben decide ca wee ba raan man mɔt. Köömɛ ci kɛn ɛ ben guic bi situation bɛ collapse. Then ca wee ba raan ɛ mat kɛ mɔt. Köö bi ja̱a̱ŋ na tiam. And then they will bikɛ tekɛ access ni goal. Then cua mut, cua bɛ lɛl. Cua na man mɔt. Kumɛ ca cu guic tekɛ kɛ power mi di̱i̱t. Okay, yɔ ci raar man mɔt bɛ wä tet. A jiɛn i̱ kulɛ guic mëë la problem mëë ci rɛɛ dɛɛŋ ben mëë dan mëë kulɛ bi röm kɛn ɛ rɛ̈th yac. Rɛ̈th mëë dan kɛn ɛ wek cuɛ thɔ̱ɔ̱c päl cuɛ ɣöth ni wi̱c luɔ̱n rɛ̈th mi dɔ̱ŋ kui̱cɛ mëë wa luäk, mëë wee wi̱c luɔ̱n rɛ̈th yɛn ni gua̱a̱c jac puɔ̱k kuäth ni jɔw wec ni raar. A gua̱cdiɛn kɛnɛ rɛɛt dɛɛŋ. Kä rɛɛt ɛ ja̱ŋ ɛn turu ɛn tɛny inɛnɛ. Kä kuay rɛɛt dɛɛŋ ɛ tämɛ ro̱l Gaa-jaak. Dee raan jiök yɛ ji̱n ja̱ŋ. Ji̱n mi kui̱ci story, huh? You stay where you at. Cu nuɔ̱ɔ̱ri cukɛ bi ben confuse kɛ into ɛn ni kur i̱ kɛ ɣöö lo̱k ɣä, ɣöö lo̱k ɣä ma biɛ lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱p rɛɛk. Lo̱kä kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛ̈ɛ̈k, kä duɔ̱ɔ̱p rɛ̈ɛ̈k mɔ ɣööŋ ɛmɔ. Ɛ ɣöö tëëkɛ mi cɔal ɛ ɣöö ŋak thɔɔl ɛ lat, ŋak tëënɛ. Ɛ ɣöö ɛn bar, ɛ jɛn bi ɛ jak ɛ ɣöö ba ɛ liŋ. Kä mi wa bɛ lat kɛ lat ɛ ci lat ɛmɔ, ba ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ problem ci rɔ humiliate kä public. Kɔn cuanɛ gaan ŋi̱i̱c kɛ system dɔ̱diɛn. Mäni ɛn ta̱mɛ, ku kɔn ŋot, ku kɔn a ka̱n. Cieŋ Pälaak mëë cikɛ wek rɛydan. Dee guic dee te kɔn cuɔr a lɛn tɛn dee käp rɛy Gaa-jiök. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱ny ci wi̱c nyuuth thi̱n. Mi ciɛ ji̱n jäny jäny. Kä ciɛ ji̱ ram mi te ciaŋ mi jiääk. So lot ɛ wä nɛnɛ la ŋu ɛ tuɔɔk ca dee wä cieŋ ɛ jiäk. Wa lɔ a ca̱a̱ny mëë cɛ jiɛɛn kä kɔn. Mëë ca wä nyuɔ̱ɔ̱r canɛ nyuur ɛ thɔl. Ci kɔl mut ɛ joc. Cɛ wä ci gua̱n lɛndan ɛ jiök ɛ wä käp. Ɛn ta̱mɛ kɛ cieŋ, kɛ cieŋ ŋa, kɛ cieŋ waŋ. Kɛ, I mean, kɛ ji̱ Nathir. Puɔ̱t. Mëë canɛ joc kɔn cieŋ ja̱a̱ni. Kɛ gak kɛ ci kɔn gak kööbet bän tuɔɔk mëëdan kɛ näk gan mɛt. Cikɛ ben jiɛn, cikɛ ben kä rɛy cieŋ kä kɔt. Mëë ciaŋ ben bɛc, cikɛ wek. Cikɛ wä Gaa-jiök. Ɛ jɛn gat guuri kɔaŋ cuɔr a lɛn ɛn guici. Di yɛ jiök ɛ täämɛ yɛ ji̱ wut cieŋ ja̱a̱ni. Ma wut cieŋ waŋ. Ɛ jɛn ɛ käp ɛ bi̱i̱ mëëdan cuŋ ala gat cieŋ waŋ. Kä dap, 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 dap jɛ ɛ wut cieŋ rɔa. Ɛ la rɔa. So ji̱n mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱r bi rɔ rep kɛ ni kɔ̱kiɛn bi ruacdu kulɛ wä gɔaa kä public. Kä bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä represent ɛ gɔaa. Cäŋ ɛ yɔm mi tëë mi cä dui̱r bä. And then ram mi ci wä lat ɛ yɔ bɛ lɛ wä correct gua̱a̱th tɔɔt ɛ cä lɛ wä lat. Kɔn cuanɛ ciaŋ mi lot ɛ ɣöö nɛnɛ ci ciaŋ mi gɔaa. Okay, kuɔ kanɛ wa lɔ an tämɛ. Ɛn ci ɣɔk ɛ nɛn cakɛ näk cäŋ in dan cieŋ ca̱a̱ny. Biɛ kulɛ ŋa̱c ji̱n thiec rɔ, biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱ny ca iwä cieŋ ɛ gɔaa thi̱n. Cieŋ wa lɔ an ci wër guic video. Ci cieŋ ca̱a̱ny diaal ɛ celebrate kɛ ɣöö kɔl mut ëë joc raan cä lɛ ti thi̱n. Ji̱n cieŋ kɔl mut ci na bi joc. Ci yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ŋ mi la raan ɛ threat ɛn diɛl i̱ tëëk ram mi ci lɔ lɛl i̱ bɛ mut joc ci la mut i̱ cuŋ nhial baŋ ɛn ɛ yɛ diɛl. No, cɛ lɛt. Ro̱l cieŋ ja̱a̱ŋ gaŋ ja̱a̱ŋ, gaŋ ja̱a̱ŋ. Ro̱l Gaa-jaak gaŋ ja̱a̱ŋ. Ro̱l Ji̱kɛny gaŋ ja̱a̱ŋ. Ci na bi ben duɔk jɔc dɔɔr baŋ kɛ kuändu mi go̱o̱ri mi cam ni jɛ. So cu na joc dɔɔr kɛ jɛ. Kɔn mëë ca käp ɛn mandun ɛ la man bi cök. Ci nɛy nööŋ. Aŋa dee deny kä Makuei ɛ man bi cök no̱o̱ŋ nyɛ kuei. Ni kä Bentiu. Aŋa dee deny. Thil ram dee deny. Lakin cɛ nyuɔn ɣöö dee ni na ben juɔc dɔ̱r ŋak mɛnɛ, ŋak mɛnɛ. Ro̱l cieŋ ja̱a̱n kɔn dee kulɛ ɣöö ni wi̱i̱dɛ kɔn in cɛ mɛn ca ku pua̱t in wä cieŋ bol in daan wä cieŋ bol geŋ in mɛ kuɛ guic. Nɛy tëë ŋa̱c ɛmɛ la guic a bo̱o̱r riak da̱ŋni. Diri kä jiök ɣöö kɛ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ ama kuɛ ikɛ ɣöö ɣän ɣän diɛl ɣän gat, ɣän gat gɛɛ mi yiɛth kä gɛy di kä ɣöö dee gɔaa kɛ ji̱. Kä mɛ näk kɛn na ni cieŋ bol cu ti liŋ cu cieŋ ja̱a̱ŋ yu kɛn kɛ pɛth yu kɛn dua̱c mac ba gua̱l leni tu dɛŋ cua bär thi̱n. Cua kä ɣöö ka̱n kä ɣöö ca lan ni jɛ kɛ ɣöö kɛ gaat wec bikɛ yi̱k te wec ala cieŋ ja̱a̱ni. My friend, ci language gɔaa nɔmɔ cä nɛn ɛlɔ̱ŋ guänh diaal la amal no̱o̱ŋ nhial. Ci language gɔaa. Cä gɔaa kɛ dhɔran. Kɔn cäŋ wi̱i̱ jɛn ta̱mɛ cäŋ mi ti nɛy kɛ Makuei dee nɛy näk. Ɛn nɛy kua lar kɔn ta̱a̱ cakɛ bi la buŋ kua dee nɛy näk. Ɛ jɛ ri̱th ɛn ɛ kuɔn ɛ la ko̱rɛ kɛ jɛ yɛn cuan ɛ wä banɛ ɣöö tëëkɛ gɛy, tëëkɛ gɛy. We need to move forward. Ko̱n ta̱mɛ ɛn gɛy teny ci guɔ̱ɔ̱r dɔ wec ca na lɛ mi cɔl kɛ tëë yaŋ. And then ci kɔn ben i̱ ci bishop. Ci man bishop. Ci ɣän ruɛy mɛn ta̱mɛ cäŋ cɔl na ci man bishop ciɛn ɛ gakä. Why? Kɛ ɣöö man bishop no̱o̱ŋ ɛ maar. No̱o̱ŋ ɛ maar dɔ̱ŋ. Kä ri̱th ɛn ɛ kuɔl ɛ la̱t bä. Ɛ gat bishop ni duɔ̱ɔ̱p. Ɛ ri̱th ɛn kä ɣöö ci kɔn bi yiëë. Gɔaa ɣöö raan bä cä kɔn lar ɣöö ji̱n mi lät i̱ lät ti la lät guur ɛ jɛn la ya̱ ŋa̱c kɛ mɔ ca lä guur. It doesn't mean ɣöö ji̱n leader. Gat bi cök mëëdan i̱ lotdɛ jɛ ɛ ɣöö gat bi cök i̱ tin ti kula gat man bi cök i̱ tin ni. Ɛ kɛ da̱a̱kɛ. Dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn ɛmɛn cia yiëëth kɔn ci in ja̱a̱ni. Ɛn bäkɛ lat kɛ ɣöö ɛn cä guic go̱o̱r ɣöö ba do̱r ba confuse. Ɛ nɛy ti go̱o̱r raan i̱ duun ɛmɛn bɛ jek ɛ la jɛn. Gat bi cök ni duɔ̱ɔ̱p mëë lar jɛ nɛnɛ ba yɛ tiap jɛn ci man bi cök. Ɛ jɛn ku kɔn la gaŋɔ. Dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn ɛ. Gaat yac mëë cikɛ rɔl kui̱ kɛɛl mëë danɛ cikɛ rɔl kui̱ kɛɛl cikɛ mat ciɛ jɛn ɛ däk rɔl mëë däk ciɛ waw dɔ̱ŋ mi lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r kui̱. Gaat yac mëë cikɛ kui̱ kɛɛl ciɛ jɛn ɛ yiëth kɛ ciɛ waw. Cu na kulɛ wä tëk kɛ kulɛ liŋ nɛnɛ ilɛ ruɔ̱n a bak ba wä nyieth jal wä cuecdɛ ba bi̱i̱ rɔ bɛ mecdɛ yi̱k pɛl thilɛ wat bɛ mecdɛ yi̱k pɛl rɛy gaat jaak ti diaal da̱ŋ kua jiöödɛ ku wä wä. Mëë ci gaat yac gua̱c ca döl joc. A jɛn i̱ kual wä käpɛ cieŋ kuäth. Ala dɛɛk mi ca da̱a̱k jiɛk mɛn bä loc ni kä dɛɛk mi ca da̱a̱k jiɛk la na wi̱i̱ a muɔcɛ kɛ rik. Dɛɛk mi ca da̱a̱k gɔaa ci mi ci gat bi ciök cɛ dhɔran cɛ da̱a̱k gɔaa. La na lät yɛn ni kä ti ŋuan. Ci tha̱a̱ŋ na thiram kɛɛl i̱ yɔ̱t kɛ ji̱n cu gua̱a̱r lɛl duɔ̱ɔ̱p bi ciök ci guur, my friend. Ci guur. Ca ka̱m power wec ɛ cieny ɛ ja̱a̱ni, ca ka̱m lua̱ŋ wec ɛ cieny ɛ ja̱a̱ni. Lakin cuɛ bi ben guic nɛnɛ bi na ben confuse kɛ duɔ̱ɔ̱p bi ciök mëëdan mëë cɛ power ɛmɛ jek. Cua lɛ duɔ̱ɔ̱p bi ciök kɛ lät duɔ̱ɔ̱p bi ciök. Bä yɛ indicate. Cu na nyuɔ̱n ni kɛ ɣöö ɣän nɛnɛ gat bi ciök mëë cɛ na ruac tɔ̱ŋ tëëk mi di ŋa̱c ci ram kɛl cɛ jiök bi lip lup. I̱ ŋu wi̱i̱ gua̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱r. Dee kulɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee di. Kä cakɛ bo̱o̱t kɛ power a kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ level duŋ rɛɛk duŋ leadership kä. Cakɛ bo̱o̱t kɛ power a cakɛ ka̱m bokda. Pɛrɛ ɣöö ti nɛy kɛ right. Ɛ ɣöö mɛ ci nɛy la̱t ɔ mɛ dee nɛy go̱r bi nɛy appreciate kɛ jɛ bi nɛy la̱t kɛ jɛ. Ti li cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ɣöö la nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p yɛ gua̱a̱r ci yɛ guur. Ca ka̱m power ci in ja̱a̱n ɛn ɛ gat ci in ja̱a̱n mɛ tɛl lɔcdɛ mɔ kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ci gat dup bi yɛ la̱t kä rɔ bi yɛ la̱t kɔn diaal. Credit mëë cɛ lät kä kɔn cɛ guic ɛn ɣöö gaat man bi cök kä ti. Ɛ kɛn ŋuan ɛ kɛn tɔ. Ciɛ deal, my friend. Ciɛ deal ɛ ɣöö leadership tëëkɛ vision. Ci vision duaak ɣöö nɛnɛ. I̱ nɛnɛ i̱ bi lar nɛnɛ nyin Gaa-jaak i̱ kɛ naŋ kɛ. I̱ cäŋ ca kɛ naŋ bä i̱ thilɛ kɔn complain. No. Nyin Ji̱kɛny bä i̱ kɛ naŋ kɛ thilɛ kɔn complain. No. Nyin Nuäär bä i̱ kɛ naŋ kɛ i̱ thilɛ kɔn complain. No. Banɛ lat mi te mi ci kɔn däk banɛ wä guic ɛ ɣöö nɛnɛ mɛn däk kɔn ɛ ɣöö nɛ. Gat bi ciök mëë cɛ guic cɛ ni in di̱t cɛ kä cɔl. Cɛ kä jiök bieyni ba kä da̱a̱k. Cɛ yɛn gaat bi ciök, yɛn gaat man bi ciök cɛ yɛ tiath dhɛɛr. Mi dɔ̱ŋ yɛn ɛ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn history mi la yiëth kɛ na ko̱ cɛ guic yɛn bia kɔn piöth kä wä gua̱a̱th kɛ ɣöö dɔ̱ŋ na. Cuɛ yɛn kulɛ tiath dhɛɛr yɛn gaat man bi ciök ko̱ yɛn mi ka̱n yɛ tiath dhɛɛr ɛ cia wä kɛ la̱t ëë ca gaat ja̱ ca kɛ mat kui̱ kɛl dee na yiëth. Cua yɛ kulɛ tiath dhɛɛr. I̱ yɔm i̱ ci ŋak kulɛ wee go̱o̱rɛ ŋak. Bikɛ rɔ wä nyɔk ɛ jäl kɛn gaat man bi ciök kɛ wäär. Kɛ cuɛ luɛth cu tiath kɛn ɛ thɔn. Cu nɛy diaal ɛ cu wä cu da̱a̱k jɔɔdun. Cu yɛn cu te power. Amäni kɛɛri ti kɔn. Cua yɛ cu ka̱m kɛɛri diaal. Yɛn gaat mɛt. Yɛn gaat man bi ciök. Bi na kulɛ wä yiëth bi ŋa̱c yiëth. Thilɛ Kuoth mi tekɛ kɔn go̱l kä thilɛ ruac mi tekɛ kɔn go̱l kä kɔn ci ja̱a̱n mi leny kɔn Gaa-jaak ɛ jɛ. Ɛ jɛ reason ni dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ tekɛ ŋu. Ɛ jɛ reason ni kulɛ te ci kɔn yiëth kɛ jɛ. Gaat ja̱a̱c ni cakɛ mat kui̱ kɛl. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni kui̱ny ga̱a̱c. Wa ŋot ni yɛn dee wec a ba giɛk dee dɔny piny wa ŋot kɛ mut i̱ cɛ na näk kɛ wal. A gaat yac. Mɛ kula liŋ i̱ cikɛ ker yio̱w näk i̱ bäkɛ ciöl ni mut wi̱i̱w. Yɛn ŋa̱cɛ history ni Gaa-jaak kɛ gɔaa raan a cur jiäkni ɣöö ci piith ci mɛ ku lat ɛ ɣän ta̱a̱ kä Katum ku raan lat ɛ ɣän ta̱a̱ kä Katum yɛn Gaa-jaak nɔŋ ci kɛ raan nɛ participate kä yɛn Gaa-jaak. But ti ni na. Power mi cɛ wä kui̱ kɛl la rial ŋäc jɛ kä. Kä mi ca guic ba na juɔc jɔ̱ɔ̱r ci mëë guic yɛ kä thiäŋ wanɛ mɛ ca Kiir ca dee juɔc jɔ̱ɔ̱r. Ci na bi nyuur jɛn i̱ kula mi kualɛ bä go̱o̱r ba mal Gaa-jaak ba rial kä. Kä mëë ca ku mëë naar dee kiɛth tëëkɛ ɣöö tëëkɛ ja̱ŋ tëëkɛ ja̱ŋ. Kɛn kɛn ci kɛn a moc ɛ riɛt. Cɛ wee di̱i̱l ëë walɛ ben näk na mi ca nyäl ɛ päl ɛ a ku li̱m ni jɛn ɛ la kuëëth. Mi ca nyäl ɛ päl. Pa thia̱a̱ŋ ɛ jɛn cieŋ ëë wal cieŋ ëë. Mëë tekɛ pa nɔam ni tëë wal. Köö la cua wa kiɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Ci kɛn lo̱c ni kä rɛw ci kɛn wee kɔn mi wun ëë ɣöth ɛ. Bakɛ yɛ näk. Jɛn kula liŋ ɛ tɔ̱ŋ car kɛ bil bä naam bä kɛ mac bä dɔm mac dɛ guɔ̱ɔ̱r pal bä kɛ näk ɛ bä wee. Kɛ ɣöö i̱ wa jiök kɛ yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Mi kɛn ɛ guic ci kɛn a ku thiec i̱ di̱i̱l ëë wal i̱ bɛ näk na mi ca nyäl ɛ päl. Ya li̱m ni jɛn ɛ la kuëëth. Mi ca nyäl ɛ päl. Mi a li̱m ni jɛn ɛ la kuëëth mi ca nyäl ɛ päl. Ji̱n mi kui̱c nyin ka jaak ɛ thiec rɔ my friend. Cu wi̱i̱ a cu ni ɣap kä media mi ba guic ɛ nɛy ti ŋuan kä ba i̱ guic ɛ ɣöö ji̱ ram mi jiääk. Ca kä päl kɛn tɔ̱rɔ̱ni. Ram mi guic ɛ bɛ wä ɛ ɣä mɛn ɛ thiec mi kac ɛ jɛ kɛn tɔ̱rɔ̱ kɛn kɛ tuɔɔk. La kɛn wec ɛ däk. Mi ci power nyuɔ̱th na. Ci ma kamɛ gat bɛ bi cök dak ŋa̱t ɛ ni duɔ̱ɔ̱p bi cök ɛ kamɛ jɛ credit mɛ. Ɛ ta̱a̱ yɛ cɛ lɛt mëë cɛ gaŋ ci nyin ja̱a̱n thilɛ ram mi dee a buɔy. But bä pɛrɛ ɣöö nɛnɛ mi tëë gat da̱ŋ gat dup mi lar ɛn nɛnɛ ca ŋɔak dee lat kɛ lat yɛ gat bi cök ɛ lat dee jiök nɔ. Ɛ cäŋ ɛ bi̱i̱ bä ca dee ka̱mɛ mi ɛ bi̱i̱ buɔ̱ŋni dee jiök nɔ kɛ ɣöö ji̱n ci wec bä wä luäŋ. Ni ɛn tuut mëëdan mëë cikɛ rɔ cuŋ kɛnɛ ɛ la tuut dup mëë cikɛ rɔ cuŋ kɛnɛ wä käc. Mëë cɛ dee wä no̱o̱ŋ ni ŋun nhial jɛn i̱ kualɛ jɔwä jɛ. Mëë cɛ ben guic cɛ wi̱cdɛ yuɔth piny. Kɛ tini election ɛmɔ. Ti ni thi̱n ti wur yal gat bɛ riɛk lual kɛnɛ ti thi̱n a kɛnɛ la secretary ni wä käc a jɛ ni jɔc wä käc a jɛ ko cɛ dee nyuɔ̱th ni wä nɛnɛ. La jiɛn ɛ bɛ kok ŋuaŋ nyuth na nyuth ni kɔn ciem bi cök ni kɔkiɛn ki a nyin ki kɔn gan mɛt ni kɔkiɛn wä nɛnɛ kɛnɛ kok i̱ bikɛ wä käc joc. I̱ kɛ ɣöö cɛ kɛ mat i̱ ca i̱ mat kɛ jɛ. Mëë cikɛ rɔ ŋuaŋ ɛ kɛnɛ kök dee a gɔaa ni. Cua kɛ joc. Ɣän latdä ni ti ŋa̱cä ti cä nɛn kɛ waŋdä ti ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ tɛk tɛk di ka̱m kuäärä. Ɛ ruɔl nath la ya käm leadership. Nɔmɔ bɛ rɔ fiit ni kä ti nyin ŋuan kä kɔn Gaa-jaak diaal ɛ jɛn mi la guic jɛ ni wa lɔ an kula wa lɔ ca ɛn joc ɛ däman kɔl mut. Ciaŋ jiäk la na joc ɛ. Diɛw jɛ mɛ ci kɔl mut cɛ li̱w ɛn mɛ cɛ li̱w ɛ ci lɛ ben te ni gaat kɔl mut thi̱n. Ɛn ta̱a̱ mɛ cɛ ben ɛ wa lɔ a luɔr kɛ ni jɛ ɣɔk ɛ ci ca̱a̱ny kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ puc kɛ riɛm kɛl. Lakin kä mi wi̱i̱ political cikɛ riɛm kɛl. Kɛ cäŋ duŋdan yiëth gaa ji̱ wä nä guic yɛ dee ci lɔ ci wa lɔ dee kɛ wä cikɛ wä kɔr. Mi cia jiɛn kɛ problem. La yɛn wi̱i̱ a cieŋ the way you are mi gua̱a̱ny ci wä thi̱n bi wä tekɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mɔ ku wä ka̱n kä rɛɛdiɛw kɛnɛ ma yandiɛw. Kɛ wä kui̱ci nyin Gaa-jaak. Ɛ jɛ rɛɛdiɛw cɛk kɛnɛ ma yandiɛw mëë yɛ thiäŋ yiëth. Cu röm ni ɛn pua̱nykiɛn mi kacä jɛ thiec gat thieen dɔ̱diɛn. Ɛ jɛ rɛɛdiɛw cɛk kɛnɛ ma yandiɛw. Ko̱mɛ cikɛ dhɔriɛn päl cieŋ ca cieŋ waw cikɛ jiɛɛn. Cu röm ni ɛn pua̱nykiɛn ma yan kɛnɛ rɛɛ. Di̱t my friend lat kɛ kua organize kɛ tit ca lɛl ikɛ ɣöö i̱ bi liaŋ rɔ bäth i̱ ɣän diɛl ba̱a̱ŋ. Kɔn ɛ teni cu röm kɛ nɛy. Cu nɛy kuɔth kɛ ɣöö ŋäc nɛy history ni Gaa-jaak. Ta̱a̱ ɛn ben a bä min nɔŋ lat jɔ̱ɔ̱r naakɛ jɛ ci nɛy ɛ thiec. Amäni ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r ba ben nyɔk kɛ neglect kɛ bɛ lo̱w bɛ thil power ɛ ji̱ kɛny ma lat jɛ tet. Kɛ ŋu kɛ ɣöö mëëdan jiɛn ɛ kɛ power kä kamdiɛn kɛnɛ ciöl gɛ̈ɛ̈r. Mëë cɛ ben cop muun lat jɔ̱ɔ̱r. Ca kam ni jɛ power kɛ ɣöö cɛ na nööŋ raar. Cua bi nööŋ ni ji̱ keny. La ji̱ keny cua bi nööŋ ni kɛ nhial kɛ ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ. Ciɛ ji̱ keny. Kä tämɛ jɛn ram mi dee rɔ liak kɛ ɣöö cɛ na nööŋ dɔɔr. Lakin mëë ci gat jɛ ben guic ni dee ci keny dɔɔr. Cua ɣöö ba na kɔn cɔl i̱ gaat ki̱i̱r. A ɣöö bi te ni nɛy ti cɔal i̱ ji̱ keny cikɛ keny dɔɔr. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ in ji̱ keny dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ ciɛ ciöt ni nɛy ti ŋuan tɛn ca go̱r dee kɔn cɔl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö keny dɔɔr i̱ canɛ ben dɔɔr kɛ jɛ. Kɛnɛ ka̱ny i̱ la ŋɔak ben ɛ ka̱ny kɛ. Kam ni kɔn mëë la na rom kɛ jɛ. Ciötdan gɔaa, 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 the original ciöt kɛ gaat ki̱i̱r. Mi ci gaat Kiir mi guic ɛ ɣöö wut ɛmɛ ɛ jagɛy. Cikɛ dee lɛ ŋot kekɛ da̱k kɛn gat gua̱n kä bikɛ na bi ruac dɔɔr kɔn gaat Kiir banɛ power ka̱n. Ɛ jɛn kulɛ ben i̱ Kiir in täämɛ ca kɔn dee lɛ ben cɔl i̱ jagɛy dɔɔr. Kɛ ɣöö ci Lat Jɔ̱ɔ̱r cɛ na nööŋ kɛ ɣöö Lat Jɔ̱ɔ̱r ɛ jagɛy. Wër kä Bentiu dhɔrɛ kɛ ɣöö cä wän wi̱i̱ luaal Lat Jɔ̱ɔ̱r. Ji̱n cu ruac kɛ ti kui̱ci. Ɛ jagɛy. Kɛn ji̱ gɔal duäc tin kɔn ɛ jɛn ci ca yop päl kɛ cieŋ yɔl in gua̱a̱r thilɛ kɛ thöt mi dee kɛ ji̱ kɛn jiök in täämɛ nɛnɛ. Inɛ mɛ ba lat kɛ wi̱c Lat Jɔ̱ɔ̱r ma pi ca dismantle lɔ wal. Cikɛ duɔth in cieŋ duäc rɛy cieŋ yɔl in gua̱a̱r lat tɔt inɛnɛ. Power ca ka̱n ŋa a gaat Kiir. Gua̱a̱ yɛ ka̱n nyɛ thi̱n. Mëë jɛn dee riɛl ɛlɔ̱ŋ. Cua wä ka̱n ni nyɛ jäŋädɛ. Ɛ yac. Mëë ci yac ɛ ka̱n. Cua kuɛn i̱ checkpointdɛ kɛ ɣöö mëë cia guic la yacdɛ anäk ɛ kɛ ɣöö yac jɛn ɛ riɛl ɛlɔ̱ŋ kuɔ ji̱ käny kuɔ kɛ mobilize. Kiɛ kuɔ gaat Kiir kuɔ kɛ mobilize ɣöö thilɛ power den a ben kä jɛ kä Bentiu. La ja lät nɛy kɔn gaat jaak ji̱n. Ɛ ɣöö mi tëë mi ca da̱a̱k jiäk nɛy a lät bi nɛy lar inɔ. Cu yac cu lo̱k. Mëë ca guic la yac dia̱a̱n näk ɛ ko̱ tëëk ɛ wal. Cua ciɛ kulɛ wä kuɛn ɛ yac. Jɔ̱ŋ guayɛ ba power duŋ Lat Jɔ̱ɔ̱r ba jiök i̱ thilɛ ji̱ Bentiu ala gaat gɛɛkä. Dee kɛ na ruac kä Bentiu ci na jiɛɛn kɛ ciaŋ jiäk i̱ cikɛ kɔn yuɔr, lɛl piny i̱ bikɛ na lɛ bä ruac ro̱l ji̱ käny gua̱n ɛmɛ. Cua Lat Jɔ̱ɔ̱r cua wi̱cdɛ yuɔth piny. Cu gaat Kiir kulɛ ben nhial. Te gaat tɛny tekɛ te thi̱n. Yac a ram kɛl. Mëë ca guic bɛ yac näk kɛ wal. Cua na kulɛ jiɛɛn lot ɣöö cua ciɛk kulɛ wä kuɛn ciɛk Lat Jɔ̱ɔ̱r. Ko̱n nɛy dee kɔn kɛ smart. Ci kɛn a go̱o̱r ba duɔl lɛl negatively kɛ lat la duŋ na wi̱i̱ a kuööth kɛ mediani. Kä ciɛk ca ram mi di̱t. Cɛ di̱t kɛ lo̱k kɛ dual na kɛ kuɛn kɛ nya Lat Jɔ̱ɔ̱r. Ci ciɛk ca ciek mi di̱i̱t. Mëë ci ciɛk lot ɣöö nɛnɛ cɛ lɛl, lot ɣöö nɛnɛ cua cu mut. Mëë kuɔl a wee dee kulɛ wee dee ciɛk yi̱r kɛn ɛ ciɛk lɛ wä yi̱r. Cu bo̱ŋ nɛ kɛ döl. Jɛn kualɛ cɔl ji̱ gɔal döl. Mɛ te wi̱c can pɔt dee yɛn kɛɛl. Mi kui̱c ki yɛn ɛ thiec raan kä ji̱ gɔal döl ba lat di. So di̱i̱l cɛ lɛt. Di̱i̱l ɣöö ji̱n ci ben ŋu ci ti gɔw bi la̱t gua̱a̱ny ci ben thi̱n. A cäŋ kua nööŋ a la bar in ruacɛ ni kɛ thok bär nyiɛ. Kä luaŋ ruec ɛ ɣöö dee dhɔr ji̱ käny dee rol ma dee kä ka̱m pi̱i̱. Kä nɛɛdi ji̱n kä pi̱th kä Sudan. Kä ci ruec bä kɛ nɛɛdi karkiɛn cikɛ kar nuääri ɛŋu lil ŋot lil display nɔmɔ. As a brother, lueek ni ji̱ ko̱ ji̱n brother. Cä gɔaa ɣöö nɛnɛ bi kɔn ruac mi dee gaat lɛ wä kɛ jɛ, dee gaat confuse kɛ jɛ. Ci kɔn dee la lat. A jɛn wakä through all the history. Tɛn ci tuɔɔk rɛy Gaa-jaak. Dhɔran kɔn ni la ɣöö nɛnɛ kɔn ni la ci in ja̱a̱ni. So duŋ thiec jɛ ɛn ta̱mɛ. Ni dhɔr in la dhɔr, mi la dhɔr dhɔaarun. Deri jɛ kɛ ja̱a̱ŋdan ni ti thi̱n kä ruec kɛ ɛn ta̱mɛ. Kɔn cuanɛ gaat, cuanɛ kɛ confuse. Cuanɛ gaat confuse. A banɛ gaat nyuɔth ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ di̱i̱l mi la na ruac kɛ jɛ. A jɛn nɔn ɛn cä la̱ri. Mi wä kɔn wä kɛ wi̱c a ci rɛɛk pɛl rɛɛk ɛn dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ pi̱n ni gaat thi̱n ci bi ruec. Ji̱ ram mɔ mi la ruac inɔ ci bi ruec. Cɛ mi la lar kɛ ro̱o̱lan ba wee luaak gɔal ŋakɛ biɛrɛ tiɛrɛ. Cɛ thɛ kuɛ ci ɣɔɔ diɛw. Bi nyal mac bɛ wee lual gi̱th gɔk nyan dɛɛrɛ gi̱th gɔk. Ɛ jɛn cäŋ kua i̱ ka̱m mut ɛ kua muɔɔr kua jɛ ŋuɔt. Muɔt kɛ jɛ. Mut ɛ ɣöö ɛ mut wec kua ka̱m muɔɔr. Kɛ cäŋ kua mut kɛ run waŋ ba yaŋ ku näk mi nak ɛ yaŋ ba cɔl kɛ mut. Mut dhɔaar ɛmɛ. Mut gɔal ŋuŋu. Ciek ɛmɛ bɛ dap ni kɛ gat ɛmɛ dho̱l bɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ nyal kɛ ɣöö jɛn i̱ la kɔn ɛ lar kɛ. Bɛ dap kɛ thok kɛ thar gɔalɛ. Bɛ wä dap kɛ thok duëëlɛ kɛ jɔk. Kä mi dhɔr mi ci dhɔl ŋuan thi̱n ba wä dhɔr ɛmɛ. Cakɛ ji̱ ka̱m, ji̱n mut dhɔaar ɛmɛ cakɛ ji̱ ka̱m ciek ɛmɛ muɔ̱t jɛn walɛ. Ɛ ɣöö thöp kɛn ni mutdɛ kä ji̱n di rɔ kulɛ wiaa liak kä kɛn ka̱n muɔɔr ka̱n mutdɛ cɔl. Päli ni nyiŋ rɛɛk ni gɔw den ca lɛl ɛ ɣöö go̱o̱r ram mi luäŋ lat. Tɛn di ruac thi̱n. Ruac ɛmɛ bɛ wä lat ni kä Makuei. Kä bɛ lat ni cäŋ ni wä ŋa̱t kä bɛ lat kɛ ci bi gat di diɛn wä dɔpä jɛ i̱ mi gɔaa. Tha̱a̱ŋdan ni yieth kä mɛɛt, tha̱a̱ŋdan yieth kä te yaŋ, tha̱a̱ŋdan yieth kä ŋa̱t kä. But ɛŋu tämɛ? Kɛ ŋu tämɛ mi ci ram raan ben ba i̱ thiec mi ci te run dhieec ɛn ca kul dɔp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ. Kä kal ciɛ lat jɔ̱ɔ̱r i̱ ci na ben kä i̱ lat jɔ̱ɔ̱r kɔn nööŋ dɔɔr ci gaat ki̱i̱r ben wee kɔn gat mi ci ben cieŋ kɔn run dhieec ba mat mɔt la citizenship. Lat jɛ tit ca dee ben da̱k gɔl kä cak tɛnɛ. Ɛ ri̱th ɛn ɛ ɣöö mi kuc lɔ guic kɛ nyɛ wum ni kɔn canɛ kɛ ka̱n bɛr diaal dee canɛ jek te ci ŋu ca kɛ lel. Okay, thar gɔal mi kärɛ luɔ̱ŋ ci mɛn ci guic ci nyan jiök ka̱n kɛ luɔ̱ŋ. Kɛ cikɛ cuɔ̱ŋ tëë thär gɔl ɛ bä ti ka̱n luɔ̱ŋ kɛ man mɔt lakin cakɛ cu jiök i̱ bia cieŋ inɛ. But bakɛ jiök i̱ bia ciöl kɛ mut ɛmɛ mut ki̱i̱r ɛmɛ. Ɛ jɛn bi naar ɛ cɔl kɛ jɛ. Lat jɛ tëë my friend. Cu mut wi̱i̱ a kɛɛpɛ kä ŋuɔ̱tdɛ dɔ̱ŋ ciɛ thiɛŋ. A jɛ ŋuɔ̱tdɛ nɔmɔ ŋuɔ̱t mɔt. Mi ka̱n muɔr mut ca i̱ kä mut. Ŋut muɔr mi ka̱n a puɔ̱t ca i̱ kä mut. Ci nɛy ti lot ɣöö radiɛn ca man bul a puɔ̱t ci bi ben jiök i̱ nɛnɛ i̱ ji̱n ja̱ŋ. A kua̱ mɔt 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 mɔ kua̱ ɛ thän. Diw nyɛ kɔam kula mi la kɛɛ mi la kɛɛ. Diw nyɛ kɔam. Ɛ la kɛɛ. Mëë cua gurɛ ni thany piny cua kul näk kɛ World War Two. Mɛ kui̱ yɛn la liŋɛ la thɔl mi päl. Ɛ diw nyɛ kɔam ɛn kula ɛ ɣöö ji̱n jɔ̱ɔ̱r cu kul wee ŋa̱t ba̱a̱ŋ ŋɔ̱a̱ŋ cu kul wee a pek. Diw nyɛ kɔam. Gurɛ ni thany ŋa̱t a ni däman in di̱i̱t ni thany piny. Nak jɛ kɛ World War Two. Mɛ la liŋ jɛ la thɔn ni mɛ pɛl. A jɛn diw nyɛ kɔam ɛ cɛk. A jɛn ɛ jiɛn puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ bi cök da̱k. Kɛ gi̱i̱t. Nɛy da̱ŋ dhieec. Cukɛ bä kulɛ, cukɛ bi̱i̱ kulɛ wä nööŋ cua kulɛ moc kɛ kɛɛri. A kɛn ɛ wä bi̱i̱ nööŋ kä ŋa̱t ikä. Dee bɛr bi nɛy kulɛ wä jiäk wi̱nit. Kä jɛn nyɛ kɔam ɛn tekɛ gaatkɛ. Cu thany bin yut di̱t, cu diw cu wä kɔɔrɛ. Cu nyit wä, lakin cu ba ŋɔ̱a̱ŋ kui̱ kulɛ wä a pek. A bɛr dee yɛn a ki̱i̱th wä yɛn jiök mɛ thuk dul kɔ̱kiɛn yɛn ci yɛn ja̱a̱n ni nɛnɛ i̱ gaat gar Kuɔth kɛ bɛr. Cu nɛy bɛr kulɛ wä jiäkni. Kä jɛn nyɛ kɔam a ciɛk nyɛ kɔam ŋuɛn. Kä cäŋ cɛ ku jɔɔc nɛnɛ nyɛ kɔam mi dɔ̱ŋ mi ca ŋu lɛl. Jaathin nɔmɔ jɛn kua̱c la̱t ti diaal tɔ̱ni cikɛ lɛt. Nyɛ kɔam ɛ nyɛ kɔam ŋuɛn ɛ ŋuɛn kuɔn. Kuɔn jiäk, kuɔn nyɛ kɔt, nyɛ kɔt. Kuɔla ɛ nyɛ kɔt, kuɔla nyɛ kɔt kuɔn. Kuɔn jiäk ko̱r, jiäk ko̱r, yɔ, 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 tɛth. Nyɛ kuɔn cɔwdɛ. Ɛ wut thieen, ɛ wut thieen kä lak. Cu kulɛ ɣöth kɛ nyɛr thieen tëë kɔn la kɛn a ɣöth. Nyɛ kɔt kä cu cɔwdɛ cu ɣöth, cu ɣöth thieen. Cu nyɛ kɔam kulɛ wä dap thi̱n. Ɛ nyɛ kɔt kä kuɔn. Ɛ jɛ mandɔɔŋda. Mi kuɔn ni lɛ yieth kä thiäŋɛ jɛ. Ko̱r ɣöl thieen ni dɔ̱ŋ mi kui̱ jɛ for your information. Ni den dan nyi ti kɛ nyiɛkiɛn caka ci kɛn te caka kuɛn. So ɣän my friend dee jiöŋ ni kɔn ɣän. Ma thiec mɛ dee kam yɛn ji̱ kɛny diaal. Dɔr ëë ci kɔn ben thi̱n ëë ca kɔn nööŋ. Frankly speaking, aŋa dee a kui̱cɛ wä ŋak mɛ bee wi̱nith. A cäŋ ku lar yɛ kä lɔw in tämɛ mi ji̱n kiɛ mëë kuɔ ben, mëë kuɔ ben ka kööp mëë ben wut jɔl ɛ riɛk ga̱a̱c kök diaŋ. Ji̱n di jiök in tämɛ di yɛ ɣɔn kɛ thokdu ji̱n my friend ci rɔ kui̱cɛ kɛ ji̱n la jɔk ku riɛk mɛn jiök rɛy lɔɔkä. Jal a tuɔk ni kä nuɔ̱ɔ̱ri di jiɛn di ja̱ŋ wecdädiɛn di yɛ wä lar ɛ ɣän kua bar pay pɛy ni ɣän a pan. Ɛn rɛy puɔ̱nydä ji̱n di jiɛn. Kä cieŋ ba juak di yɛ wä jiök röör cieŋ dupi nɛnɛ ci nɛ ja̱ŋdun go̱r. Mi ti ci dee ro̱ŋ ŋɔ. Ɛ la rua̱ny di kä jɛ nuɔ̱ɔ̱r min jiäkä jɛ la mi ci dee ro̱ŋ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r kä la ja kuäŋ thi̱n bɛ kulɛ tuäk. Kɔn wanɛ kä la̱t. Mɛ no̱ŋ ji̱ story diaal mɛn gua̱a̱r dɔɔŋ ni kui̱ny ga̱a̱c dhua̱ny. Mɛ no̱ŋ ji̱ story diɛn kä ti la wec a da̱k ca ka la̱t wi̱c. Ni ji̱n nyuth raan kɛ ci ram mi te, ci ram mi cuɔ̱ŋ. Kɛn ji̱ gɔal dhua̱ny. Aŋa leny kɛ kä ma kueny da̱ŋ. Especially kɛn cien diɛw rin kɔn. Mëë cikɛ ben mëë cakɛ cieŋ jiäk, gaat yac. Mëë ci gaat yac ri mat kɛ kɛ. Kɛn ben tuɔɔk. Pɛrɛ mëë dan jɛn kuay la kam story mëë ci duɔ̱ɔ̱p ɛ guic ɛ ɣöö nɛ mëë dee wec da̱k kɛ ɣöö cɛ example ɛ nɛn. So cuɛ cu tiak. Yɛn gaan man bicop. A jɛn kulɛ kɔc kɛ dhɔran. Ji̱n läni ti cɛɛt kɛ tin ci gua̱ran kɛ lat. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa̱k ci gua̱n ɛ cal. Mi wa̱i̱ wä describe kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn bä bɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n cal i̱ muɔɔr, cal i̱ gat, ji̱n gat ciek. A ji̱ ri̱th ɛn kuay lɛ wee a identify thi̱n kɛ ɣöö mi ci nyiŋ ku gua̱c kɛ nyiŋ guur. Rɛw di mëëdan ca i̱ kɔn record dhɔl. Ɣän i̱ bä yiëth kɛ ci, i̱ bä yiëth kɛ ci kɛn. Te kɛn ɛmɛ tuɔɔk mëëdan kä baba. A ɣöö dee caŋ nyɛl i̱ jɛ. Nɛ gan mɛn mëëdan kɛn ciɛ rɔa kɛn kɛ wek kɛ jɛ. Ciɛ rɔa mëëdan mɛ kualɛ wä yiɛth mɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Kä thɔɔc. Kä Dawan. Dawan mɛ wa yiëk kɛ jɛ mëëdan kä ram ëë wä na luɔc jɔk ɛŋa ɛ gat bicop. Rɛwdɛ gat bicop kɛ jɛ ni jiɛn ëë wä cieŋ col. Cieŋ col tekɛ ni kɛ run da̱ŋ, tekɛ run dhieec, lakin thol bä kɛ lony kä Nathɛr. Cuɛ kɛ wä ŋic kä duɔɔp ëë ŋic ɛ kɛ dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ. Ɛŋu ɛ rɔl duaar. Kɛ kɔr rɔl duaar. Kɔn dhil lɛk ɛmɛ. A gua̱n lɛn dan kɔn diaal. Kɔn gaat Ki̱i̱r. Ko a gua̱n lɛn, a gat gua̱n Ki̱i̱r. Ci mi la kɔn wä Ki̱i̱r yɛ bar, ku kɔn a bar ni. Kä raan wa dam ni kɛ Bentiu. La cua ben can ni thi̱n kɛ kui̱ story ni. Ma lual bär naan i̱ jiɛn jiɛn thi̱n. Kä bär par pay kɛ ben ni thiäk ɛn guɔ̱mɛ ca Ki̱i̱r i̱ dap. Ki̱i̱r ɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ ŋɔk. Ram mëë pi̱th kɛ kɛɛl nyɔŋ wut i̱ cual i̱ dhil lɛk. Mëë kukɛ ŋɔak mɛ mi ba dee näk ɛ dhil lɛk jiök mɔ ba rɔk kɛ mut mɛ. Wër dɔɔr kɛ jɛ. Cu ku lo̱ bɛ rɛy jak ɛ. Ma lual ti pay bi yiɛth thia̱k kɛ guɔ̱mɛ la ɣöö kualɛ jo̱o̱ny na kä mi pay jo̱o̱ny ni kɛ kuk la ben jo̱o̱c, kuk la ben jo̱o̱c kä ŋa̱t. Bakɛ bi yiɛth kɛ däk pa nɔm ni jämni. Dee Ki̱i̱r cu, Ki̱i̱r in kun a lɛ gaat, Ki̱i̱r in kun a lɛ ben jo̱o̱c ɛ kɛn kun ŋa̱t dee Ki̱i̱r cu dap ma lual na rɛy bär. I̱ cua dap rɛy bär naan kä Ki̱i̱r naan wëë kä Bentiu, Ki̱i̱r an naan. Cu bä kä Bentiu. Mɛ ci naar la thiecɛ kɛ yɛn canɛ ŋi̱eeny rɔ kɛ kac baaŋ ba kac cu lat ba cu accept ni jɛ. Mi ci cu ben ɛ tɛm ɛn thok bat jiɛndɛ bɛ yɛ kä Makal bɛ nyɔŋ ni ɛ ri thɔŋ ɛmɛ. Wëë kä Bentiu. Kɛn gua̱a̱c ilɛl kɔn wi̱c jiɛn thi̱n ëë ca Ki̱i̱r dap thi̱n dhɔr Ki̱i̱r kä Bentiu. Yɛn ji̱ Bentiu gaar ciɛ ma luakä na. Nɛy tia̱a̱k ci wä dɔɔr wuɔ̱mɛ cikɛ confuse. Dhɔr Ki̱i̱r wi̱c luaak Ki̱i̱r wi̱c luaak Ki̱i̱r kä Bentiu cɛ ti thi̱n. Dhɔl lat jɔ̱ɔ̱r cɛ ti thi̱n kä Bentiu. Ca i̱ bä kac ni ɣöö nɛnɛ i̱ Ki̱i̱r dap jɛ guɔ̱ɔ̱mɛ kä Malual kä bɛr guɔ̱ɔ̱mɛ kä Itaŋ. Ci rɔ la thiec ɛ bä ji̱n kä ruaadɛ biɛ jac, biɛ jac, biɛ jac, bi lɛ jiɛɛn, bi lɛ jiɛɛn, bi lɛ jiɛɛn, biɛ jiäk ɛn jal ɛn jäl kɛ Kɛɛr. Cu Kɛɛr jiɛɛn ɛ bɛ lɛ räm ni kä Bentiu ba lɛ wä kak ni kä Bentiu. So kɔn luaŋ ɛ rɔ kɛ history ni. Ki̱i̱r ɛ ja̱ŋ kä ŋɔk. So kä ti ci tɔ̱rɔ latdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ history ɛ na ca bath. Rɛwdɛ thuk duëli ɛ dääk ni kɛ ca nööŋ. Gaat Ki̱i̱r mëë cikɛ ben dɔɔr. Ca sideline in di̱i̱l. Ca lar ɣöö di̱i̱l cɛ bi lät. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ bi jiɛn, banɛ mi cɔal ɣöö ba raan mat mɔt. Citizenship. Nɛy ti pɛl pɛl ti kɔn ti lɛ ni thuɔ̱k cua citizenship cu kɛn ɛ create. Kɛ tëk in tekɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ta̱mɛ. Mɛn tekɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Mɛn cu cɛr kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cu nɛy ti cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r cu kɛn ɛ ben decide. Ɛ ɣöö nɛnɛ ba mi cɔal i̱ citizenship bi kɛn ɛ create. Nɛy ti pɛl pɛl. Cikɛ nɛy ti la raan gui̱ny ni ɣöö mi ci kuändi jek kɔn nɛnɛ ɛ ŋakɛ ja̱ŋ, ŋakɛ ja̱ŋ. No. Kɔn nɛy ti la cɔal i̱ ci ja̱ŋ nɛy ruɔ̱c nɛy te ruɔ̱c nɛy te ruɔ̱c nɛy. Kä nɛy te ca mat mɔt. Kɛ mut ciën te yaŋ. Ca kɛ mat mɔt. kɛ mut gɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö te yaŋ jɛn ci ti diaal cɛ kɛ ben control. A jɛn kul tekɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ba kɔn cɔl ci in ja̱a̱ni kɛ ɣöö ŋu te yaŋ cɛ ŋɔak ben jiath piny, ram mi ci ŋɔak jiath piny jɛn na wä wi̱cdɛ mɔ. Kɛ ɣöö gaat te yaŋ a kɛn ëë ci ŋɔak ben da̱a̱k. A jɛ ri̱th ɛn ci ɛn te yaŋ lot ɣöö nɛnɛ cikɛ ŋɔak diaal cikɛ yom bi ri̱t. Ca nɛmɛ cu cɔl kɛ man bi cök ki nyɛ ja̱a̱ni. So cɛ ci nɛmɛ man thutdɛ. Jɛn ci cua nya yan. Aŋa kui̱c ɛmɔ. Lakin kä ji̱n bi ɛ bi däk cɔt kɛnɛ. Kɔn cuanɛ lätni ti ci bi mac kɛ culture kɔn. Ci ɣän dee diɛɛr lim. Kɛ ɣöö diɛɛr in tämɛ go̱o̱kɛ thɔk. Kɔn ɛ history ci bi guac. Nɛmɛ la liɛmɛ yɛn dhɔl diaal ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn wiakä ɣöö biakä gɔ̱r. Mi cä kui̱c kɛ ɣöö research kɛɛliw. La jak ka̱n kɛ mi cä ben lat ɛ jiäk ba wä correct. Ciɛ mëëdan ca lat inɛnɛ i̱ nya ciëëc i̱ di̱t ni jɛn. Dee kulɛ wä di̱t ni jɛn i̱di. Nya ciëëc i̱ di̱t ni jɛn. Ɛ? Di̱t ni nyɛ ko̱i. And then cukɛ nyam mi kulɛ wä nööŋ mëë kula conflict. Ɛ ɣöö cua nyam mi kulɛ wä nööŋ ɛ ja̱ŋ. Nyam mi kulɛ ben ciën ɛmɔ ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän. I̱ ɣän bä ku li̱w ɛ jiäk. Ɛ bi dɔm ɛ gaat kä tetni te thil dieel ɛ ka̱n dap kä ku wut mi cɔal i̱ te yaŋ. Kuɛ la ciën ɛ ja̱ŋ. Cua kulɛ la̱th wä cuɛ bi cä kulɛ dap. Ni cɛ bi cä kulɛ dap. Cu power cu rɔ yath piny. Cu nyam cɔal i̱ nya ciëëc cu kulɛ lo̱k. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ yɛn ci yɛn a liŋ tëë mi cɔal i̱ kur nya thal bo̱ŋ kɛ keek. Cua bo̱m mi ca kulɛ ka̱m nyɛ di̱n. Cu kulɛ thal. Kɛ ɣöö nyamɛ kɛn man ci kɛn ɛ nyier ɛ ɣöö nyamɛ mɛn cɛ gat mɛn cɛ ku dap cäŋ ɛ täämɛ bɛ tekɛ power. Kɛ ɣöö ram mi ci dap cäŋ ca man mɔt kɛ ɣöö te power. Bɛ tekɛ power. Cua keeth kulɛ gam, cu keeth kulɛ mi̱i̱n. Keeth tekɛ thi̱n kɛ ɣöö keeth ŋi̱i̱c yɛn ɛ kä la liam ɣän kɛ ba ka̱n ti tɔt keeth ni ci mi̱i̱n ɛlɔ̱ŋ ba kɛ la̱p kä cak. Bi cak kulɛ wä te liɛth mi kurkur. Mëë cɛ jɔk jɔk ɣöö cɛ te tuut ca wä näk. Kä nyam ɔ ja̱ŋ mi kuur ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ŋäc a that. Cua cu ka̱m bäm. Mëë ca ka̱m bäm. So lot ɣöö cu man di̱t ɛmɛ kɛn nyaatdɛ cu kɛn ɛ lar ɣöö okay kɛ ɣöö ci mɛn go̱o̱r kɔn ɛ jɛ pɛn thi̱n. Keeth ɛ tini yɔ mi cɛ wä yiëër wëë pi̱i̱r mi ben gua̱n di̱t ni tetkiɛn bɛ lak kɛ. Mëë ci ku ben kä gaat teny diaal, gaat teny diaal. Gaat gan teny. Cikɛ nyuur ca bäm nööŋ. I mean, ci nyam ku jiɛɛn wëë pi̱w nööŋ wëë te na lak. Ci man di̱t ɛmɛ kɛn nyaatdɛ cɛ nyaatdɛ jiök wä ja̱ŋ ku keeth naŋ. Cɛ wä loc wä nyin thiɔl böm indan. Cɛ wä la̱th ni keeth thi̱n. Cɛ wä la̱th ni keeth thi̱n. Mɛ cɛ keeth la̱th thi̱n ɔ ci ŋut tëëdi. Cɛ luny jɔk. Mɛ ci nyam min jiɛn cɛ nyɛ din cɛ bäm, cɛ naŋ cɛ thar gɔal. Ca bäm jɛ tëë keeth. Ca wä kä tëë yaŋ ma ŋuc tuɔɔk. Bäm jɛ jiɛk ɛnɔ. A jɛn ciötdɛ kɛ nyɛ din. Bɛ ci nyɛ din ben ɔ. Mɛ jɛn thiec jɛ jɛ ɛnɛ. Kä ci lɔc nath jiääk kɛ ɣöö ŋun dee na mi̱eth kɛ keeth kɛ tuut mi kual nööŋni kä ɣöö ŋa̱r di̱t ëë kɔn. Ci te yaŋ ci lɔc jiääk ciɛ wi̱th ka̱n. Ciɛ jɛn lia̱a̱ nyɛ din mɛ walɛ. Tɔ̱tɔ̱ cuan cikɛ ti dee kɔn a loc thi̱n. Nɔmɔ ŋu a jɛn selfishness. Mi la cual kɛ reel ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ ŋɔak rɛl. Ji̱n ci bi ruac kä ɣöö nɛnɛ mi kɛ ti ci duɔth jɔk kä bi kä ben nööŋ cɔt nɛ ba kä mi display. A jɛn wääт mi dɔ̱ŋ ti yɛn a liŋ tëëk mi cɔal kuur nya thal bäm kɛ keeth ɛ man dɔɔn kɔ. A kɛn te kɛ plot ɔ. Cu kɛn cu lɔ display kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ nɛnɛ i̱ ba kulɛ wen ɛmɛ nak jɛ i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ thiec, i̱ cɛ liɛth, i̱ cɛ ŋa̱t, i̱ cɛ bäm thal kɛ keeth. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee gaa jiök ɛ kui̱c ɛ jɛn kuur nya thal bäm kɛ keeth. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö bɛ contradict nɛnɛ ba wä lar nɛnɛ i̱ ci rɛ mi nakä ni jɛ kɛ nyɛɛr. Cua kulɛ display ɣöö ba cu ma liŋ. Ɛ ŋu ca näk ciet te yaŋ ɛ jɛn thätɛ kɛ keeth ɛn. Ɛ kuur nya thal bäm kɛ keeth ɛ jɛn näk ɛmɔ. Tɔ̱tɔ̱ dee kɔn loc thi̱n cieŋ gua̱a̱th. Te yaŋ mëë cɛ nyiŋ kɛ la̱t. Kɛ ɣöö kɛn nɔmɔ kɛn ɛ ŋa̱c. Kualɛ wä pär di̱ŋ mi jɛ kɛ jakä kɔrɛ. Cua kulɛ jakä ɣöö bɛ ŋut tëëdi. Cu power cu ben ka̱m ko ciek cɔl man nya ciecä. Ɛ ciek mi gɔaa. Ɛ kua̱l a la̱r ɛ yɛ ciööt banɛ kɛ ben gɛr kä gua̱ndiɛn ci kɛn kɛ la̱t. They ci kɛn nyieny kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö man di̱i̱t la jiɛnɛ. Bɛ ku la mac ɛ tuut ɛmɛ yal. Mi nyieny dhɔl cieŋ ja̱a̱n kɛ na. Rɛwdɛ bɛ jiɛn kɛ jiökä. Bɛ gaat nyiäŋni kɛ diaal, nyiäŋni nyaadɛ bɛ kɛ nööŋ bikɛ bɛ mi̱th. Gaar mi ci raan pay kɛ jɛ dee ben gɛɛr cɔt kɛnɛ. Tɔ̱tɔ̱ jɛn lan ya jiök tɔ̱tɔ̱ni kɛ mucku ji̱n cu wä do̱o̱li ti ca lat ɛ te yaŋ cu wä lan kɛ ba nɛmɛ däk, ba nɛmɛ däk. Ji̱n tuɔ̱ŋni duɔ̱ɔ̱r. Cä yɛrɛ ma̱a̱ny kɛ gua̱nh diaal. Cien tämɛ tëë ram mi ci lo̱k cɛ kɔɔl lɛcdɛ lɛp kä nyin nyaŋ. Nyin nyaŋ mëëdan nɛ nyin nyaŋ wut mi cɔal i̱ Ŋuɔ̱th Cäm. Ji̱n bi lɛ bi lanɛ ba ciötdɛ mi gɛɛr cɔt inɛ. Makuey ɛ Makuey wut mi cɔal i̱ Thɔn Mɛt. Ɛ lɛt kɛ ji̱n muɔ̱ny rɔ lät cu lɛ wä däŋ lät nɛɛni kɔ̱kiɛn ɛ ba ciöt nath gɛɛr ɛ ba cuŋ gɛɛr. Ɛn tëë ram mi lo̱kä thil ciöt mi lo̱kä kɛ ɣän ŋa̱c yɛn ciöt diaal am pit. Kua pit thi̱n. Bä kulɛ jiɛn ɛ gɛy ɛ ŋa biɛ wä leny kä gɛy ɔ. Ɛ ŋa biɛ bä leny kä te yaŋ ɔ. Ɛ ŋa biɛ wä leny kä Nyayan ɔ. Nyayan ɛ ciɛ wut kɛ, ɛ man thuk wut kɛ mi cɔal i̱ te yaŋ. Mi cɛ lar ɛ cɛ moc kɛ puɔ̱th ɛ cɛ bless kɛ ɣöö ba na cɔl kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci bi̱i̱dan ca bi̱i̱ Nyayan ɔ. Ɛ ŋa maar kɛ jɛ Nyayan ɔ. Ɛ wun wial ɛ ka̱n kärɔadɛ kɛ ɣöö mandɔɔŋdɛ. Lakin kä kɛ ɣöö kɛ cieŋ mi liŋ ɛ rɔ ɛ mandɔɔŋdan kɔn diaal. Mi ci man bi cök ci nɛmɛ lɛ ben nyɔk ɛ kɛn ni ɛ ca kɔn cɔl cieŋ ja̱a̱ni. Ɛ tha̱a̱ŋ guɔ̱nh ci jɛn la diaal jɔɔc inɛnɛ ji̱n bɔ̱ mi cɛ yiëëth kä duɔ̱ɔ̱r köni ci man bi cök bɔ̱ kɛ riɛr ɔ yɛ ciöt mandɔɔŋda gɛɛrkɛ. Ɛ ciöt mandɔɔŋda gɛɛrkɛ. Ɛ ciöt mandɔɔŋda gɛɛrkɛ. Tëë ram dee wä lan ni kɛ wä ciöt mɔ dɔɔŋ ba gɛɛr. Gɛy teny ram a kurum kɛ jɛ mɛn dee tekɛ lɔc jiääk mi jɛn i̱ ŋu ka̱n cɔl kɛ jɛ ɔ ciɛ mɛ ca waw cɔl ca cɔl ca ŋa̱c cɔl. Ɛ wut mi cɔal i̱ te yaŋ thil mi naŋ kɔn thi̱n kɔn gaatkɛ. Kɔn gaat gan gankɛ. Ɛ wut mi cɔal i̱ te yaŋ ɛ jɛn ɛ bi gua̱n bän bɛ lɔk. Ji̱n bi lɛ wä leny te yaŋ ɛ nhök gua̱n. Te yaŋ bi wä leny ni ɛ nhök gua̱n. Kä ciɛ guur. Rɛw dɛ bä ni ɛn tuɔɔk bä yieth raan kä te yaŋ kä yieth jɛ kä gɛy. Ca yɛ dee jiök bä kä ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi lat yɛn nɛ ba lat ni jɛ lɔcdun. Ɛ jɛn kua̱l la ruac kä ɣöö ca yɛ bi jiök kä te nɛ mɛnɛ kɛ ɣöö ro̱l ci ja̱a̱n mi daan ci mi̱th thi̱n, ro̱l ci gɛ̱ɛ̱n naan ci mi̱th thi̱n, ro̱l Gaa-jaak naan ci mi̱th thi̱n, ro̱l ɛn la ro̱l ŋa? Mɛ la ro̱l ji̱ keny. Ba ji̱ consider. Kɛn ɛ gat diaal däk ca̱r ca wac mëëdan la kɛn ɛ wen ɛn ɛ gat luaak dɛɛŋ ciɛn ɛ go̱r. I̱ kɛ ɣöö dɛɛŋ gat ra̱a̱ŋ. Mɛmɛ ci gat luaak mun ɛn ɛ li̱w ɛ la leader an kɔn ji̱ keny. Ɛ ɣöö thilɛ luɔt mi thil luɔt mi ci bi lät. Cuɛ nyɔk ɛ lɛt ɛ. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k mëë cɛ ben ɛnɛ ɛ Ko̱k Diaŋ ɛ ciɛk. Mëë cɛ cop ro̱l a kööbɛ mëë cɛ lät kɛ la̱t ɛ pi̱th ni thi̱n. Luɔr i̱ ca lo̱r ɛ tëëdi biɛ jiök i̱ ji̱n jaŋ. Cɛ bi la̱t ko ro̱l la̱t jɔ̱ɔ̱r ca gɛr ni wal ni ɣöö ram mi ci ben ɛ cɛ mɛ maap kɛ pi̱i̱ kɛ run dhieec. Ji̱n mi ci lɛ ja̱l bɔ ci ta̱a̱ ɛn la̱t kɛ citizenship ciɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee riɛŋ a jɛ ɣöö citizenship. Ɛ jɛn jak raan kä diɛl. Ci tämɛ ram mi ci America, tämɛ America citizen tëë kɛ right kɛ ɣöö bɛ mɛ lät ɛmɛ bɛ la̱t. Jɛn guic yɛn ni Obama kɛpɛ na ŋa̱ckɛ ni gua̱n. Cualɛ Hassan. Barack Hassan Obama. Kä tämɛ cɛ ruec kä America. Ji̱ ram mi ci kulɛ gɔ̱a̱rɛ dɔ̱ŋ ci lɛ ruec kä kumɛ ci mi lat jɛ cɛ ruec wanɛ mɛnɛ cɛ ruec bi lɛ wä lanɛ mi. Ci experience. A ciɛ ŋa̱c citizenship mi ca ilɛl ca citizenship du gɛr. Kuäär ciɛ bath na ki lɛl na idi. Ɣän yɛn generation te jɔk ɛ jɛn lɛk cɛ rɛn ɔmɔ ro̱l ci nyɛ ja̱a̱ni. Nɛy ni thuk rikɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ni li̱w thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Lakin kɛ diɛɛl. Kɛ diɛɛl rɛy ci nyɛ ja̱a̱ni. Thil ram mi bi jiök ci bi ruec ɛ nyuäändu. Nyuäändu. Thil ram mi ci jiök ci bi li̱w ɛ nyuäändu kiɛ dualdu. Ɛ jɛn ci ko̱r ci nyɛ ja̱a̱ni bi tɛɛr kɛ jɛ. Kä ci kɔn ŋa cɔɔl ŋa kɛ ɣöö ja̱ŋ la kɔn a cɔɔl ŋa kɛ dual ɛ jua̱c rit. Ci kɔn a cɔɔl ŋa kiɛ ja̱ŋ la kɔn a cɔɔl ŋa kiɛ jua̱c rit. Kɛ juac rɛy tin kɔn, kɛ juac rɛy tin kɔn min kuakä lɔ wä compare kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn la ka guɛc kɛ cärɛ mi kɛ naa. A jɛn kual wä cɔl ŋa̱k cärɛ kɛ juac rɛy tin la ti cuŋ ba ŋa̱c ni wä kɛ naa ba kulɛ wä kɛ juac rɛy ba wä ŋa̱k cärɛ bar kɛ juac rɛy. Ala juac rɛɛl kɔn kɛ mɛ inan ŋäc yɛn rɛy la tëë juac ti bi te thi̱n nɛnɛ mi kulɛ wä jäl dɔɔr jäl yɛn bia juac kulɛ wä nɛnɛ cikɛ lɛ rɔ buɔ̱th thar buɔ̱th ga̱r kä duɔ̱ɔ̱r ti ci na ti kɛ ŋuni. Mɛ bia kä ben confirm ni thiäk kɛ juac. Ba wä lɛ na dual kɛ juac rɛy tɛ jɛn kuala wä ŋak i̱ dual lɛ kɛ juac rɛy dual lɛ kɛ dual la mɛn lɛ na dual kɛ juac rɛy kɛ jɛ jɛn compare today. So kä di jiök nɛnɛ ɣän ciɛ ɣöö tëë mi lo̱kä. Kä ram min latdɛ, but kua ko̱rɛ aŋ ni ɣöö nɛnɛ ji̱n, ɛ dhɔran a ca confuse. Da̱a̱ŋ ni ŋuɔ̱t rɛɛk kɛnɛ ŋuɔ̱t da̱a̱ wec. So ŋuɔ̱t rɛɛk ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɣöö ŋaŋ mi luɔ̱ŋ ɛ ŋɔak bɛ na ruac. So rɛw dɛ thilɛ ja̱ŋ mi di wä ko̱r rɛɛk dhɔriɛn a ka̱n a kɔn ko̱r rɛɛk dhɔriɛn. Cäŋ kɛn kɔn ciën dup ciɛk ɛn tämɛ ti nɛy kɛ thuk duël da̱ŋ ŋuan ciɛn bi diɛt dee wi̱c jiök ja̱ŋdun ɛmɛ lo̱k jɛ. Okay, mi cikɛ ja̱ŋdiɛn lo̱k. Bä a law mi cä tiath mi di̱i̱t la̱t kɛ piny cä ja̱ŋdiɛn wi̱c a lo̱k. Bä bi̱i̱ naŋ. Lakin cieŋ kɛ bä wi̱c jiök kɛ mɔ jiök bä bi̱i̱ luth kɛ bä pay kɛ kɛn diaal. So cu lät mi ci nɔmɔ ɣöö nɛnɛ bia jiɛn kɛ ɣöö nɔmɔ cä guic kɛ yɛn cieŋ gua̱a̱ri. Cä rɔm piny kɛ run ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bia jiɛn bi wä yɛn bɛ rɔn jiök rɛy gat Kuɔth ɛ ba̱r ŋu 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 ŋu. Ci bɛɛrɛ ca bɛɛrɛ mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy cɛ leny ni bɛɛr ci ja̱a̱n diaal. Cɛ lɛ leny ni bɛɛr ki̱i̱r ɛ ca kac kac ɛ ki̱i̱r ɛ ba̱r kɛ jɛ ruacdɛ ni cä lat ɛmɛ ki̱i̱r thilɛ bɛɛr mi ji̱ rɔm ɛ kɛ jɛ. So the same thing kä mi ki̱i̱r ɛ ba̱r kä bi ram mi la gat ki̱i̱r bä bɛ la wä ben wee ruɛy ɛ ba̱r. Kä mi dɔ̱ŋ cä cu ben kɛ la wee ci ɣän ɛ ba̱r ba ɣän kua ba̱r ci ɣän kua ba̱r mi jɛn cä ɣöth cieŋ nɛɛri cä ɣöth cieŋ guɔ̱ɔ̱r tëë kɔn cä kɛ lɔ cuɔp lɛɛr. Ɛŋu kulɛ jiääk ɔ? Ɛŋu kulɛ jiääk ɔ? Cɛ history mi a cieŋ guɔ̱ɔ̱r ni thieŋ kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ jɛn ni. Cu dee gat kɛɛl yɛ jɛn bɛ na ɣöth bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ naŋ cieŋ rɛŋ bɛ kɛ naŋ bä yɛ naŋ ro̱l ɛmɛ cia dak bä yɛ ɣöth America mɛ ŋuɔ̱ɔ̱mɛ ko̱n ni ci bi yɔ̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱mɛ. Bä yɛ ɣöth bä yɛ naŋ ni America ŋa̱t kɛ ni cieŋ rɛŋ yɛn kɛ yɛn cieŋ rɛŋ. Ci na rɔ ku pal piny. Min ca cɛ ku thɔk mɔŋ cɛ ku ɣän guɔ̱ɔ̱mɛ yɔ cɛ ku cɛ yɛ ku bɛl thɔɔc. Bä rɔ ku wɛl mi ɛ bɛr wuriɛŋ bä rɔ wɛl bä luny jɔk luny jɔk min kualɛ wä ben yɔ min kua ben bä ku ben kɛ ku luny jɔk min ku thiäŋ ben nɛrɛ ca jiɔ yɔ mi yi ku cop thar jiath ŋa̱t mɛ danɛ bi jiɔ kɔl bi wä kɛ ma jak. Cɛ na thiec yɛ ŋu ca wee ko ji̱n barɛ. Yo wee kä thiäŋ garɛ ŋa̱t la diɛl yɛn ɔ. So pal kɛ ni kɛ my friend. Ji̱ käny ni kɔn thilɛ ram mi dee ku jek yɛ jɛn min cual iŋu bee ni kä nuäär. Ɛ ɣöö ca ben decide ɛ ɣöö ba min cual citizenship ca ben create. Ci ji̱ käny stuck thin. A kɔ lar ni dhɔran guɔm mëë guic jɛ kä kɛ ni dee la mun ya rɔm. Ji̱n di yɛ kɛ ku lar kɛn ji̱ gɔal nuar kɔn mëë guic kɛ dhɔran. Kä mɛn ni cuɔr ma la tuarɛ. Ko cɛ wee guɔ̱ŋ gan mɛ di cua wec lat kɛ tiɛɛl mɛ ram mi thok gua̱n mat yiëë kɛ gan kun mɛn yiëë kɛ kɔ bakɛ yio̱w ko̱o̱r kɔl te dhia̱ny däk dhurmuk. Kä ciɛ jɛn tekɛ bi̱i̱dan. Mëë tekɛ ciɛ ja̱a̱n dɔ̱ŋ kui̱ jɛ mëë ku ciɛ gar kuɔth ni te kɔn. Kä mi lat puɔ̱nydɛ jɛ yɛ ja̱ŋ. Ko jɛn guɔ̱ŋ gan mɛ cua rɔ lat kɛ tiɛɛl mi ram mi thok gua̱n mat yiëë kɛ gan kun mɛn yiëë kɛ bɔ bakɛ yio̱w ko̱o̱r kɔl te dhia̱ny däk dhurmuk. Ci ka liŋi. Lakin mi ci cop kä lɛn dan lɛn ji̱ kɛny ba ci consider ɛ jɛn kua puɔl la kua la consider ɔ. Ɛ ci waŋ. Ɣɔn ɛ bɛ bi wër jiöŋ kɛ kɔŋ cuɔr ɛ lɛ bɛ ɣöth. Cäŋ mɛ guic wi̱i̱ na ci na wi̱i̱ kɛ ɣöö kɔŋ cuɔr ɛ lɛ ɛ yɛ wut ci ja̱a̱n. Wi̱i̱ na kɛ ɣöö kɔŋ cɛ tɛmi cɛ dui̱r mi lo̱k ji̱ kɛny. That's it. Ala mɛn bi dui̱r ɛ jɛn ba ji̱ ja̱c kɛ jɛ. So ɣän ɛ jɛn go̱o̱rɛ bä ruac ɛmɛ bä la̱t yɛ. Thilɛ lo̱kä kä ji̱. Ɛn kuak ko̱r ɛŋ ni ji̱ kɛ jɛ. Ci mɛn cä ruac kä duŋ ka̱n tin ci tëë ci ca liny. So kɔn mi te ni kɔn ca radiɛn ca nyɔk mɛt kɔn tämɛ. I have to correct. Kuɛ lar lɛ sɛy mi ca lo̱r ca nyɔk kueny kä ti kä kɔm. Ma bä thiec ɛ ɣöö kä ɛŋu mi dee kɔn kɔm rɛw ka̱n kɔn ji̱ lo̱ŋ cuk. Ciɛ dääk. A correction kä ɣöö nɛnɛ jɛn dääk la da̱a̱k ŋɔak kɛ jɛ. Ca lo̱l, ca da̱k dup, ca kɛ dee nööŋ kä ka̱a̱n ti lo̱ŋ cuk. Wi̱i̱th in ka̱a̱n in dan bä ca dee rɛ mɛn te kɔ ji̱ cieŋdan kɔ̱kiɛn thi̱n ca dee wä bi kɔn a li̱t. Ba cuɔl dee päl, ba wut mi la cual kɛ, ba wut mi cual Ga̱a̱c Pɔk Dak ba päl. Kä yɛn nɛy ni ku te kä leadership. Ba wut mi cual Tuul Li̱t Kɔŋ ba päl. I̱ banɛ kɔm ni diaal banɛ kɛ ka̱n kä Makal. Ya benɛ kä county. Ɛ jɛ ri̱th ɛn dɔ̱ŋ ku kɔn kä ŋa̱t ila käm ciɛ rɛŋ ɛn ta̱mɛ. Lo̱kɛ ni kɔn. My friend, lo̱kɛ ni kɔn. A correction of leadership. A dɛɛ kɔn. A jɛ ri̱th ɛn ciɛ rɛŋ cikɛ puɔ̱n ni kɔn. A jɛ ɛn cɛ ku lo̱c cop bä yɔɔk kä state. Bɛ jɔɔc bä mɛ cɛ dee jɔɔc bä cikɛ kuak state diaal dee cakɛ dee ma̱t kɛ. Ɛn la kɔn dee lo̱k lo̱k. Ca lo̱k ni ram mi ca kuany. La lat kɛ ni ɣöö kuän ca da̱a̱k kɛ jiɛk. Mi kui̱ci jɛ kɛ thok nuääri. Jiök ni kum min te kä system mi ɣöö kuän in ta̱mɛ ci da̱a̱k kɛ jiɛk. Ci ŋuan ni ji̱ kɛny ti la cual kɛ ji̱ Nathir ti dɔ̱ŋ mi ca ɣöö jɛ kɛ ji̱ Wulaŋ bakɛ cɔl kɛ ji̱ Wulaŋ. Kɔm ni ba̱ŋ kɛl mi kɛn ji̱ Nathir ɛ. Ɛn nɛn wi̱i̱ thi̱n Makal kɛ li̱w. Ko ci lar in ta̱mɛ cɛ ja̱a̱ŋ te ni kɛn kɛ ram kɛl. Kä national level. So ti cay ni kuɔmɛ ni tekɛ baaŋ. Mi ca kɔm ni, mi ca kam kɔn ji̱ kɛny diaal lot dee kɛ thiec. Cɛ lon wä ci na rɔ da̱a̱k cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mi ci lat. Cua li ji̱n cam jɛ ji̱ ram mɔ. Kä ca bi cua duɔ̱ɔ̱r cua jek ila mi wi̱i̱ jäŋ ni blackmailing. Ca dee la ka̱mi kɛ ɣöö cäŋ lɛl la̱t ni election ca i̱ dee moc kɛ vote kɛ ɣöö ji̱n bi wä la̱t ni blackmailing ala ɣöö nɛnɛ bi wä go̱r rɔɔdu kärɔadu. Bɛ jɔɔc i̱ cirɛ mi ca i̱ dee ka̱m ci kɛ ɣöö ci interest nath ci bi wä represent. Interest mi ci dee represent a ji̱n ŋa̱th puɔ̱nydu. Ni kä kɔn cieŋ dup interest mi ci dee represent ni cieŋ ja̱a̱n ma cieŋ dup bi nhɔk. Kä kɔn ji̱ gɔal in jɔ̱ɔ̱r duunda kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t in tämɛ. Mi ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r cieŋ kä ka̱n ji̱ gɔal in jɔ̱ɔ̱r kɔk kɛn ka̱n wä jiök in tuɔɔk dhan kɔn ji̱ gɔal in jɔ̱ɔ̱r jɛ nɛ kiɛ kɔn ji̱ gɔal gat kuɔth ma ca bi nhɔk ba nhial gat kuɔth bɛ ba wä nhial a wä jɛn bi duɔ̱ɔ̱r lat. Kɛ ɣöö cieŋ tëë mi ci wä tiam ni jɛ ba ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r däk ni jɛ. Di rɔ kulɛ wä pal nhiam na lat jɛ nɛnɛ. In a ruac kuɔl ci kul ŋu nɛ mɔ. Ca lan ni jɛ ca lan ni ɣöö lo̱k kɛ puɔ̱ny lam ca lan ni lo̱k kɛ puɔ̱ny wurɛ mi cɔal i̱ Gatwec May ca lan ni ɣöö lo̱k kɛ ŋa Kuoth Col ca lan ni ɣöö lo̱k kɛ Kun Puɔc ca lan ni ɣöö lo̱k kɛ Dɔlɔr. Lakin ca duɔ̱ɔ̱r da̱a̱k kɛ jiäk. That's a question. Ni ji̱ Ji̱ka̱ny mɔ liŋɛ gɔaa liŋɛ ku understand mi latdä. Kiɛ mi dɔ̱ŋ ci yɛn liŋ ca lat wa thi̱n leadership ci rɛ mi kɔm ni kɔ ci kɛ naŋ dhɔr kɛl. The same thing wä ba kɔn bi thiec ji̱ Makal in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi cakɛ represent kä national level lot wä ba bi kɛn wä thiec. Mi ram mi ci thiec, my friend, cu bo̱o̱du yäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ram mɔ bɛ guic ɛn rɔ. A kɛn ku yɛn lɛ guic ɛn täämɛ lɛ kɔr rɔ diaal bɛɛli tin ɛmɛnɛ tin ɛmɛnɛ. So kä kɔ kɔn thilɛ nɛy problem finally kɔn nɛy te kä kumɛ. Ɛ wut mi cɔal Kiir te cɔcɔ. Nhɔkɛ wut mi cɔal i̱ Dak Dup, nhɔkɛ Lambert, nhɔkɛ Ezekiel Lol. Ɛ interest kua̱r. But mi cɛ kɔm ni ben nɔ gua̱a̱k kɛɛl kɛ ɣöö ci interest di̱t ba yɔɛ kä kuäärä ɛ. Ci da̱a̱k ɛ jiɛk. Kɔn ji̱ lo̱ŋ cuk ɛ ci Dak dee ben, ci Marwän dee ben, bi Yual Ŋundɛŋ ben, bi gat mi la cual kɛ Buk Lul Jɔak bi nyɔk no̱o̱ni bä, bi Tut Bol Can bi nyɔk no̱o̱ni. I̱ kɛ ɣöö ɛ kɛ liŋ yɛ rɔ tɔ. Ma bakɛ te riɛk din. Kä ka̱a̱n ti kä lo̱ŋ cuk. Ko̱n tämɛ kɔn ci Thiäŋ cikɛ te piny, ci Ciɛrɛŋ cikɛ te piny. So lot ɣöö ci kuɔmä da min tekɛ nɛy ji̱ kuɔmä cikɛ te baaŋ. Da̱a̱ dɛɛk mi lat yɛn ɛmɔ. Ɛ dee raan ɛ wä celebrate bi wä celebrate bi rɔ a yɔk inɛnɛ in te jiɛc nath kɛ bɛr. Kuɔ la kui̱da kɛ kar nath kiɛ kui̱da kɛ ŋu. So ɣän guɛɛ jɛ nɔmɔ, ɛ jɛn latkɛ ciɛ kac. Ca lat ɛ ɣöö jiök ɛ kumɛ ɣöö nɛnɛ dääk ca da̱a̱k ɛ jiäk. Kɛ ɣöö ni kɔn kä Makal lot ɣöö nɛnɛ mi ca ŋa̱c in bieyni diaal cikɛ ben kä kɔn ŋɔn Ji̱ Kɛny. Lot ɣöö dee na gak kɔn cäŋ ko̱r dee ko̱r cop kɛ ɣöö kuän jɛn tɛɛr kɛ mɔ jɔɔk kuän yɛn kul lɛl lam very simple jɛn kuän tɛɛr kɛ mɔ. So kä bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ, mɛn tin diaal kɔmɛn ni kun cieŋ kɛ bi lɛ loc. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thil mi la lat täm bi yɛn ɛ nhɔk. Duŋ ni ɣöö ɛ ruac Kuɔth i̱ lat ɛ thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ kulɛ jaak lɔr. Kɛ ɣöö community dan cɛ bath cɛ thil thuɔ̱k ɛ lɛl go̱o̱r ɛ latkɛ. Ɛ wa kä kac mi cɛ di̱t. A jɛn in lät nyuɔn ba̱nyɛ kɔn kac mi cɛ di̱t. A jɛ la na wi̱i̱ a nɛk. Kɛ ɣöö thil thuɔ̱k ɛ näk na. Mi la tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thuɔ̱k. Lakin kac a jɛ la na wi̱i̱ a nɛk. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ jɛn tɛɛr kɛ mɔ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn tɛɛr kɛ mɔ. Thilɛ kac mi la tɛɛr kɛ. So kac la näk ni na kɛ ɣöö la na naŋ ɛ kä direction mi dɔ̱diɛn. My friend, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n Cɛ go̱r bi naar pɛl. Pɛl ɛmɛ la la̱t kɛ 1 minute. Ala pɛl ca lät ŋɔak mi ji̱n pɛli nɛnɛ ku ŋɔak wä la̱t. I̱ kɛ wä ba wä pɛli. No. Ci ruac ni tëë ca lat kä gua̱a̱c ca sermon duŋ Honorable Lam thi̱n. Ci kä gɔw mostly. Kä ŋu ɛ ji̱n yɛ ɣöö i̱ pɛlɛ i̱ bä kulɛ wee pɛlɛ na. Pɛl from today, don't use it as a tool. Lanɛ mal lät yɛn i̱ ciaŋ kɛ ɣöö pɛl na. Ɛ mi la mal ɛ ŋickɛ. Kä mi ca ŋic ɛ wä ji̱n pɛl ni raan la wi̱i̱ a wee too much. Mi go̱o̱r ɣöö bia ram mi gɔaa. Cu duɔ̱ɔ̱r lät kɛ pɛl. Lätni duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k. A ba ŋa̱c ŋa̱k la thuɔ̱k a latdɛ jɛn kui̱ny la guic ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ci nɛy ti ŋuan mat. Run mi wa wä define ɛ ɣöö nɛnɛ kiɛ wa wä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ lat i̱ jɛn gɔaa ni jɛn ɔ bi nɛy diaal bikɛ wä thi̱n. Lakin mi wa ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n la gulɛ pɛl ni na. I̱ köö ba mi gɔaa lat i̱ ba kulɛ nhɔk i̱ köö bi cuɔ̱ŋ nhiam nath i̱ köö lat i̱ duŋ kackɛ kɛ pɛl. Run wa ŋa̱c bi thil raan. So nɔmɔ dee lat yɛ bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ. So kä mi tëë mi ci guic ɛlɔ̱ŋ. And then bi lɛ lat bä kɛ puc bä dɔ̱ŋ dee lat tëë mi ci lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac ɛmɛ cɛ ɣä ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ. So jɛn ɣöö bi lɛ loc bä kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ thil ram mi la pä thil ram mi tekɛ cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. La jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lɔcdi jiääk dee duɔ̱ɔ̱r lat jiääk. Ci ɣän ɛ jɛn ɛ guic ca nɔmɔ lat jiääk mi ci guic bä ca lat jiääk. So pälɛ lɔcdi piny bä bi lɛ loc. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic ji̱ dee na gɔaa kɛ jɛ. Ɛ lat in ɣöö nɔmɔ ci ciaŋ mi gɔaa mi dee kɔn naŋ. A ciaŋ mi jiääk mi dee däŋ in na kä piny. Kömi kuk ɣöth kɛn ja̱a̱ŋ kɔn diaal in kɔn bɛr kɔn in canɛ ku ben kɛ colonize kɔn ji̱ kɛny canɛ kɛ mat kä citizenship. Guic ciɛ bɛ la success kä ji̱. Kömi kɔk jiɛn yɔk kɛ bɛr diaal bikɛ ɣöth. Okay, mi wä bɛr jiɛn bɛ lɔ ŋɔaŋ ɛmɛ bi com ni thok duël muɔɔr bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ ben däk. Puɔ̱nyni bä dɔ̱ŋ ba i̱ cu joc. Kɛ dɔ̱ŋ ba wen ɛn ɛ ji̱n muɔɔr ka̱n kua̱n bul ɛ puɔ̱t. Kä ram ka̱n bul man puɔ̱t cɔal jɛ a gat lom ŋä. So lot ɣän ɛnɛ nɔmɔ bɛ kɔn naŋ ŋu bɛ kɔn naŋ kä lany mi bec bec mi bi kɔn däk piny. So ɣän kɔn wanɛ kä ɣän ɛnɛ gat in bi kɔn luäŋ ɛŋa rɛɛk. Mi wä kɔn wä muɔt wec bi kɔn wä lat kä ɣän ɛnɛ ci ɣöö ŋak kä jiäkɛ. But ba naŋ ɣöö gat mi ca man mut kä ca bul man puɔt ɛ jɛ la ka̱m kɛ mut ɔ. Ɛ clear nɔmɔ ciɛ duundä ɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ design guayɛ ba ɣöö bɛ te mut bi na ruac kɛ jɛ. So ɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛmɔ. So mi rɛɛ guɔ̱ɔ̱mɛ banɛ ben kä ɣöö nɛnɛ ŋak ɛ ŋu cɔalɛ ŋak ŋu tin la lɛt kɛ ti dee dhɔr gaŋ kɛ kɛ. Mi wi̱i̱ dhɔr lep wee ŋɔ bia la ni ɣöö dhɔr ɛmɛ thilɛ rac kɛ ɣöö dee duundɛ lat. I̱ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ dee lat. No ba i̱ guic ji̱n ji̱ ram mi reel. La ɣɛl i̱ ŋɔak. La ɣɛl i̱ ŋɔak la nhɔk ni ɣöö mi cä duɔ̱ɔ̱r jek. Ɛ jɛn ram mi la yɛn a ciŋ liŋ kɛ thoŋ li̱n i̱ selfish. Selfish ɛ ram mi reel mi nhɔk ni ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r jek ɛ la jɛn. Cɔal i̱ selfish. Kɛ ɣöö mi ci dee go̱r rat in bɛ tekɛ kɛ mi dee jek i̱ kɛ ɣöö cä duɔ̱ɔ̱r jek i̱ cɛn ŋak go̱r. So ji̱n selfish. Ɛ jɛn ruac jɛn i̱ cä la̱t imɔ. Mi kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱r kɔn ci ja̱a̱n kä ci rɛŋ duɔ̱ɔ̱r dee jek i̱ thiäŋ dee jek kä kɛn kɛn ɛ lat. Ma kui̱c kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kä mi canɛ lar bä kɛn kɔn i̱ car ma kɛ kɔn selfish kä community. A ji̱n i̱ dhen ku kɔn la go̱o̱r banɛ kɛ ka̱n ni kä county a wäni kä ŋa̱t ni a wäni ni kä dɛɛrɛ ni kɔn. A cɛ waŋ lɔcdu mɛn ji̱ mɛn yɛn liŋ video dun ɛmɛ liŋ ɛ gɔaa. A bi lɔcdu pal piny kä bi wä nyɔk kɛ kuën. Mɛ cä la̱t kɛ waŋ lɔaac mɛn yɛ la̱th gɔ̱lkä wër kä ŋuɔ̱t tin dee kɔn kɛ yiɛn ruec wec. Kä ŋuɔ̱t tin dee na lar ba lar ɛn ɛmɛ gatda ɛ jɛn te wi̱i̱ kɔamɔ. Mɛn yɛ guic ɛ ɣöö dee wu lar ɣöö ci nɛy duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɔn ka jaak. Dee ri guic dee na kɔn bin ɛ ci dee ku lar ɣöö ni nɛ kɔn ɛ. Okay. Mi cakɛ kulɛ wä ka̱n ɛ la ɣöö banɛ in lam böth kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ gat ɣöth ma i̱ banɛ ka tɛk gua̱a̱n di kɔn kulɛ wä jiök thi̱n dee kulɛ gɔaa kɛ ji̱ di na kulɛ jiök yɛn ɛ. A puc ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duuni wä mɛn bia ku la̱t jɛ nɛ. Yɛn thilɛ kɔn röm kɛ ji̱ cieŋdan. Wiaa thiec yɛn wut in cɔal i̱ Salva, kɔm ni kɛ kɔm ni Salva. Ci kɔn bi thiec ni lam böth, ci kɔn bi thiec ni wut in cɔal i̱ gat ɣöth ma, ci kɔn bi thiec ni kun puɔc, ci kɔn bi thiec ni wut in cɔal i̱ Dɔɔlɔr, Governor Dɔɔlɔr. Ram ɔ kuac naath ɛ wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Wiaa thiec yɛn i̱ Salva. Di wut jiöŋ na ɛn thil na rac kɛ dee lat. Gatjakä nhɔk ɛmɔ a min ɛ lat i̱ yɔ. Cuarɛ kɔmɛn kɛ ɣöö i̱ thäl pek kä cuarɛ kɔmɛn kɛ ɣöö di tëëkɛ nɛy da̱a̱k na. Ɛ ca kulɔ da̱a̱k ɣöö canɛ na da̱a̱k mi thiec kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn Gatjakä cakɛ thok kɔm ni te ro̱ŋ. An kɔm ni ti di cakɛ naŋ thok duël kɛl. Dee riɛ lar ɛ puc yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ci dee mi canɛ kulɛ jiɛɛn nu banɛ ku wee banɛ yiëth Gaa-jiök tup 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 riam kɔn. Dee kɔn kulɛ jiök nɔ ciɛ jɔ̱ŋ gua̱a̱r dee nɛmɛ. Gua̱a̱r dee raan kulɛ wä te cuɔ̱ŋ thi̱n dee ruac i̱ pan kulɛ lat. Ga̱a̱rä yɛn ci gua̱a̱rä mi ɛn jɛɛn ɛmɔ ni ɛn bä appointment mɛk bia wä jɛ kɛ Salva. Ko ji̱n minister, that's why. But ci ni bi jiök wä gɔny. Bi kɔn Salva wä jiök nɛnɛ kɔn kɔm ni kɔ cakɛ naŋ dhɔr kɛl. Mi ca kulɛ lat ɛ ɣöö yɛ gat wä ma̱a̱c bi na nyieny kɛ jɛ ɛ lam böth bi na nyieny yɛ. Di na kulɛ dɛrɛ kɛ lat la lat kɛ nyieny rɛɛ. No, no, no. Yɛn ji̱ Nathɛr kɛ ji̱ Maiwut kɛ ji̱ Loŋ Cuk. Ɔ yɛn ka̱n biɛyni kɔn diaal cikɛ ben. Ɛ kä gua̱a̱dɛ ciɛ wä banɛ cu nyieny kɛ gat wä ma̱a̱c. Kä ciɛ wä banɛ nyieny kɛ lam böth kä ciɛ wä banɛ nyieny kɛ Gaa-jiök. Ram ɛ däŋ ŋɔak ɛ jiɛk ɛ mi lät ni jɛ go̱o̱n ɣöö kuuth ɛ kɔn ɛ wut i̱ cal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ciɛ jɔ̱ŋ gua̱a̱n di kulɛ ɣöö dee lɔc nath kulɛ kɔ̱c pan kɛ jɛ nɔmɔ. Di kulɛ lɛt ciɛ kulɛ cal i̱ na. Kɛnɛ ɣä kɔn ben ɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ yɛn Gaa-jaak diaal ŋäc yɛn ɛ kɛnɛ ɣä kɔn ben. So mi ci ram ɛmɔ cikɛ puɔ̱nydɛ honorable da̱k mi cɛ guic cɛ kɔn dee naŋ kä Salva. At bi kɔn raacdan wä lat. Ma bi na wä. Ba latdɛ. Lakin ca gɔny i particular person. I̱ Gatwec Mac, Gatwec Mac ŋa̱t dee leny. Struggle in cɛ la̱t kä South Sudan wut cɔal Lamböth. Cɛ kɛ käm ɛ Canada mëëdan. Ma tëë cuɔ̱ŋ ko̱ dee duɔ̱r jek. Lakin ciɛ enough ɛn ɣöö ba yi lar ɣöö nɛnɛ ɛ i̱ kɛ ɣöö ca ka̱m the right people nɛnɛ i̱ ci Gaa-jaak ci ka̱m kikɛ duundiɛn bi lat. Rɛw rɔ mi mɛn in kɔn Ji̱kɛny bi ka̱n in da̱ŋ ba̱ŋuan in kɔ̱kiɛn bi kɛn lar Ji̱kɛny cikɛ kɔm ni diaal naŋ. Ɛ jɛn ri̱th ɛn kuɔ ka̱n in da̱a̱k kä jɛ. Ɛmɛn payam ni jɛ ri̱th ɛn ba kulɔ da̱a̱k. Ni payam ni kɔn mi payam kɛn mi canɛ pɛl kä Nasir ɛn ta̱mɛ thilɛ representative. Nɛy ti kukɛ represent kä county. Dee kɛ biɛt. Wa gaar. Ŋu canɛ ŋɔak yar ni gaar. Ŋu banɛ wee cä duɔr jek, ŋu banɛ kɔak ni, banɛ rɔ kɔak kɛ wun ni bi raan wee mi cä duɔr jek ci ŋak duɔr del jek. So kä, I reject it. Ɛ ma thi jɛ ca lat pan ŋäcɛ nɛ thilɛ Gaa-jaak dee cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn lat. No, I reject it. Mi ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kä ɣöö tëë gua̱a̱r dee jek thi̱n dee ma thi dee liŋ. Ma bɛ lat. Kä jɛ ruacdɛn cä lat ɔ ciɛn lo̱ŋ ni wun wial Gatwec Mac kä ciɛn lo̱ŋ ni Gaa-jiök. Lat ni ɣöö ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. A lat i̱ ni dhɔn ni mɛn dee ka̱m kä South Sudan. Ka̱n ɛ jek. A wëë lar ma wëë moc kɛ dhɔn dee yɔɔp a wëë nɛnɛ kä jɛn ti nɛy da̱ŋ bäkɛl tɔ̱ tekɛ thi̱n. Well, thilɛ mi naŋ a thi̱n. Duundɛ ɣän lot ɣöö ci ɣän ɛ täämɛ lar jɛ ɛ Maiwut a moc kɛ ram kɛl. Kɔn ki kɔn Loŋ Cuk. Yes, ti nɛy kɛ raanda. Honorable Dak Jaathin. So ɛ Maiwut a nyɔk ɛ muc rat diɛn kä dääk dämɛ latdä. Ba kɔn ba nyɔk ɛmɛ nɛy ba honorable Dak bɛ cu bɛ nɛy cu represent kɔn ji̱ Loŋ Cuk. Thilɛ nɛy problem kɔn ji̱ Loŋ Cuk, to be honest. Ci nɛy dee go̱ny kä honorable Dak a thi̱n. Ma dee nɛy lo̱ŋ ni Dak individually. Ala wä mi tëë mi ci Dak a thɔl dee ni lar wä kɔn Gaa-jaak kɔn ka̱n da̱a̱rɛ wä ko kuan nɛy represent Dak lo̱ŋ nɛy nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ɛ different. Pɛrɛ wä ca dee päl mi lat kɛ jɛ wä nɛnɛ Dak tëë mi thɔl dee lat. Lakin wä mi kɔn ca nɛy pal piny thil nɛy kɛ representation mi gɔaa kä kumɛ. Dee nɛy lat in general. And then yɔm mi cäŋ cɛ ben run kɔm mɛ ma ca dee man nɛy ku kua lar ɛ Ezekiel in tämɛ. Mi ci nɛy wä nyɔk lar. Inɛnɛ Ezekiel ya bä wi̱i̱ thin Loŋ Cuk bä dha̱a̱du cɛ dee lät. Mi kua wee kɛ lo̱l te ni jɛn kä siath kɛn ɛ da̱k kä tɛmɛ mi ci kɔm ku ben ya ka̱m kɛn nɛmɛ da̱k ba nɛmɛ ka̱m lo̱l. Right away den ɛ complain. Ku ma ci nɛ go̱r bakɛ in tuɛth nɛɛni kɔ la dɛɛr ni kɔkiɛn bi nɛ rɛl. So ɛn thank you. Mi tëëkɛ mi cä mat thi̱n, then päl lɔcdi piny bi liŋ ɛ gɔaa. Ci mɛn cä lar kɛ nhiam ɛ ɣöö sorry, ɣän la ja̱ny ɛ köö lan ɛ wä wan. Ɛ jɛn guɔ̱ɔ̱mɔ bä bä ko̱rɛk ɔ. Ɛ jɛn guɔ̱ɔ̱mɔ bä bä ko̱rɛk ɔ, ɛn ni bia tekɛ mal, ɛ ɣän gua̱ndun, dämandun, ni David Ruey. Ɛn ni ɛ jɛn ɔ bia tekɛ mal. Oops. Cuni ba gak na ci cä lɛ tekɛ battery kɔ. Ɛ jada.